Mbaadiŋ bee Dawuda, ŋa ali kontoŋ, ŋa diinoo kontondiroo la, sirikaalu kontondiroo la. Sila ko ye a loŋ ko i be Gambia, ka taa fo Gambia fanta la. Ŋa ali bee kontoŋ, ba fanaŋ be lamoyi kaŋ GRTS radio la. Basi saatee kono, i duŋ dugu ke to, saniyaa kuwo fanaŋ te fata ma. So vraiment, n si mbaadiŋ kontoŋ, n si naa duŋ programme kono, sila ko, ba fanaŋ ko bisimilla GRTS radio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, ka Ala jayi ka a tentu. Mansoo meŋ ate le jarita tentoo la, ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Wo koolaa, mbaadiŋ musilimoolu, ŋa ali kontoŋ, mbaadiŋ moo kendoolu, mbaadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, ka ali bee kontoŋ Gambia, Senegal, aniŋ wo ye banta la, ka taa fo banta la bankoolu kaŋ, ka ali bee kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, famma jiyo kontondiroo la, arijanna diŋolu la kontondiroo la, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abaraka baake be kaŋ baake, wo le mu Seeku la kontondiroo meŋ keta Seeku Abuba Siise ti. Bituŋ, Seeku Abuba ŋa a bula daamiŋ to, ŋa kiloo baa kaŋ baata la jee to, ŋa a yita, filandi waatoo ko ye a loŋ ko i ye a dii moolu la. Woto kamma la n be n na lamoyiraalu bee kontoŋ na meŋ ye a loŋ ko i be Gambia, ka taa fo Gambia banta la, ŋa i bee kontoŋ sunkaroo kontondiroo la. Ka a fo doroŋ, n naata le bii, n niŋ i ye ɲoo kontondiyaa diinoo maafaŋ na, faamoo ke la, bari fanaŋ sawunte wo ti. Woto kamma la Seeku Abuba, n be a fo la ko assalamu alaikum, be Gambia jaŋ ka taa fo diaspora, aniŋ banku wo banku, jamaa ka i lamoyi programme o, n te i bee too fo noo, bari ŋa i bee kontoŋ, wo niŋ foolu moolu, n maŋ ɲina i bee la, bituŋ n be a fo la ko assalamu alaikum. Bituŋ ŋa a bondi daamiŋ to, ŋa kiloo baa kaŋ, baata la jee to, ŋa ɲoo kontondiyaa fajari waatoo ŋa a soto bii, bituŋ n be a fo la ko n si duŋ programme ɲiŋ kono, Seeku. Alhaj Maliki, abaraka baake, i la koyindiri ɲimmaa kaŋ, ka a fo i ye ko barakallahu fika. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbaadiŋolu, hani kabi ka ali fundoo bulandi, bundaa meŋ n tarta nuŋ wo le kacaa kono, keemaŋ futa, wo niŋ waatoo la baŋ keta kiliŋ ti. Wo niŋ saayiŋ teema, ali maŋ naa naŋ soto noo, n si naa wuli wo bundaa ɲiŋ to ka jee kontinendi, wo koolaa ŋa naa duŋ kacaa koteŋ kono. N na kacaa be looriŋ nuŋ daameŋ, wo lookuŋ tambilaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ a taata santo waatoo meŋ, a ye kaabakuwolu mennu je jee, a naata a ye wolu le sayinkaŋ a diŋo ye niŋ ate le mu Naa Fatima, radiyallahu anha, wo saataroo ɲiŋ, n tarta wo le kacaa kono. N naata folloota bundaa to daameŋ ŋa a loŋ ko, a ye hadamadiŋolu meŋ je, musoo meŋ je jahannam kimaa kono, meŋ ye a loŋ a ka a bala jaatoo kuntu, i ka a bala jaatoo kuntu ka a domorindi a la. Malaayikoolu ka a bala jaatoo kuntu ka a dii a la, ka a domorindi a la. N be looriŋ wo le bundaa to, jee bundaa naata fanu n bulu la baake, kacaa naata yiriwa jee baake, baake, baake. Niŋ n maŋ ɲina, n na kacaa bundaa a loota wo le to. N si naa kontinee koteke pour ka bundaa ɲiŋ ka a too labaŋ, ŋa naa duŋ kacaa doo kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko musu doo meŋ ye a loŋ ko وأما التي شدت رذلها مع يديها إلى ناصيتها وسلط عليها الحية والعقرب. A ko musoo meŋ ye a loŋ ko i ye a siti a siŋo la aniŋ a buloo aniŋ a kuntiɲoo, maanaa a fontoturoo a kuntiɲoo, buntaloolu niŋ saalu be saritiriŋ a ma ka a kiŋ, ka a buŋ. A ko wo le mu musoo ti meŋ ye a loŋ ko saloo ka katogoleyaa a bulu baake. Maanaa salikuwo ka ke a la porobuleemoo ti. Baadiŋolu, bii jamanoo nak, ɲiŋ dulaa a balafaa niŋ a miiroo le warata baake. A siyaata kee kundaa, meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ fanoo si ke fo tiloo ye boyi, fo suwo ye kuu, faalu ye i laa, i maŋ mistake ke i la musoo ɲininkaa, i salita le imma i maŋ sali. Wo siyaata de. Meŋ ka ɲininkaaroo ke wo la, wo dooyaata. Tiloo muumee bee, i ye taa faalu ye i laa, i maŋ i la musoo ɲininkaa, i salita le fo i maŋ sali. Meŋ ka a la musoo ɲininkaa, i salita le imma i maŋ sali, wo maŋ siyaa. Anduŋ, ŋa a fo le nuŋ jaŋ kumoo kono, koomanto, no lookuŋ tambilaa nuŋ, ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Moo-wo-moo mu kantarilaa le ti, anduŋ Ala be bee ɲininkaa la i la kantari feŋo la le, i ye a kanta ɲaadii. Wo kamma la, musoo meŋ ye a loŋ ko salikuwo ka ke a la porobuleemoo ti, suŋo fanaŋ ka ke a la porobuleemoo ti. Waatoo doolu be jee, ولم تتوضأ, a buka salijiyoo muta ka kamali. Salijii mutoo ka duŋ a bulu ɲoo to. A maŋ naa soŋ ka jee ɲininkaa. ولم تصل, a buka sali. ولم تغتسل من الجنابة, anduŋ a buka janaaboo kuu. Janaaboo la kuwo keeɲaa, ŋa wo kacaa le nuŋ, wo lookuŋ tambilaa la. A ko, وأما التي رأسها كرأس الخنزير وبدنها كبدن الحمار، فكانت نميمة وكاذبة. Wo le mu a ko musoo meŋ ŋa a loŋ ko a kuŋo ka munuŋ komeŋ sewoo kuŋo be ɲaameŋ, a balajaatoo ka munuŋ komeŋ faloo be ɲaameŋ. A ko wo mu musoo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka taa niŋ sayoo ke baadiŋolu teema, imma kanuntewolu teema, imma futuuɲoomaalu teema, imma wuluudiŋo niŋ wuluubaa teema, imma wuluulaa teema, ka i bula ɲoo la. Namiima, ntelu ka a fo wo le la ko naafikiyaa. Naafik aniŋ namiim, i maŋ ke kiliŋ ti. Naafik, ظاهرها مليحة وباطنها قبيحة. Meŋ ye a loŋ ko a ka pretend komeŋ ka a yitandi moolu la ko musilimoo le mu n ti. A ye a tara niŋ a fereta, a te misilimiyaa baaroo ke la. Wo le mu naafik. Namiim, moo meŋ ka daasindi daayeŋ, kuma la siilaa, moxo la bulalaa, meŋ ka moxolu bulandi ɲoxo la. I ka a fo le ko namiim. A ko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko namiimoo lem, anduŋ a mulunta koteke a la kumoo muumee bee. A buka pare ka tooɲaa saata. Hani a ye kumakaŋo meŋ saata, niŋ i ye a sindi a diyaamoo kunto, a si balaŋ komeŋ ate le ye wo kumakaŋo saata. A daa si naa jaa baake, a te soŋ na ka tooɲaa saata. Tooɲaa duŋ saatabaliyaa mu masiiboo le ti, meŋ a la semboo warata. وأما التي كانت على صورة الكلب, a ko meŋ ye a loŋ ko ate mu a daaɲaa be munundiŋ komeŋ wuloo daaɲaa be ɲaameŋ. فكانت, a ko mu musoo le ti meŋ ŋa a loŋ ko تبغض زوجها, meŋ ŋa a loŋ a ka tu a kee kondiŋ doroŋ. A ɲaa be kuyaariŋ a kee ma doroŋ. A kee ye kuu wo kuu ke ate yeŋ, hani heera kuwo le mu, hani a ka a ye kayiroo, a si a ke a bulu masiiboo ti. A je nak, Wo mu masiiboo le ti meŋ ye a loŋ a semboo warata. Ite ɲaata diyaa la i keeyeŋ, ite i kee kacandi la, ite i ɲaa seewandi, ite i ɲaa diyandi la yeŋ, ite kuma diimaalu saata la yeŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko musu siifaa yawmal qiyaama, wo ka yelema le, a ka ke komeŋ wuloo be ɲaameŋ. Wo kamma la, kiilaa kontineeta sallallahu alayhi wa sallam. وروي عن أبي ذر أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة قالت لزوجها: عليك لعنة الله، وهي ظالمة، لعنها الله تعالى من فوق سبع السماوات، وكل شيء خلقه الله تعالى إلا الثقلين. Musoo meŋ ka a kee danka, musoo meŋ ye a loŋ ko, wo duŋ be siyaariŋ bii. Musoo meŋ ka a kee danka, kunniŋ kuubaa doroŋ, ŋa i niŋ Ala bula. Haa, Ala si kiitoo kuntuŋ n niŋ i teema. Haa, ŋa i batu i suutoo foloo to. Ŋa i batu i niiboo dulaa. Haa, kumakaŋo le mu meŋ ye a loŋ ko a feeyaata daa kono, bari a kuliyaata baake. Hadamadiŋo la toora foloo foloo, duniyaa muumee bee, duniyaa la tooroo, aniŋ a la ŋayiboo, aniŋ a la dimiŋo, a danta niiboo le to. Alikiyaama taa kumaaseeta wo le to. Hadamadiŋo meŋ ko ate la hakkoo, ate be ite batuŋ kaŋ i niyo bo dulaa, Ala ye wo hakkoo joo ite to, niiboo la dimiŋo fele laariŋ, hakkoo fanaŋ na masiiboo ye naa laa wo kaŋ. A be ko niŋ niiboo la dimiŋo be 100 le, niŋ hakkoo laata a kaŋ a ɲanta taa la 200 fo meŋ siyaata wo ti. Ite be laariŋ kewo meŋ kooma, i ye kamfaa wo kamma, fo i ye jahannama ŋanneeyaa wo yeŋ, fo i maŋ naa feŋ kote ŋanneeyaa ye koteke jahannama, meŋ kana faa ye koteke i la niiboo dulaa to, ŋa i batu jee, imma i la suutoo foloo to. Musoolu ka ɲiŋ fo le de. N si i batu, nte kay, ŋa i batu i la suutoo foloo to. Suutoo foloo ɲiŋ jamaa ka a saata, bari a si ke i maŋ a loŋ, wo le ye a tinna. Maanaa suutoo foloo ɲiŋ, wo le mu hadamadiŋo la duŋ foloo ti a la kabirikoo kono. Luŋo meŋ na i ye hadamadiŋo ye i baadee i la kaburoo kono, i la suutoo foloo luŋo, i si felu je wolu mennu ye a loŋ ko nene maajoo le mu. Jeebaloo meŋ i nene maŋ a je i la duniyaa baluwo kono, wolu ne ka wolu je. Niŋ wolu duŋ naata i kaŋ, wolu maŋ i loŋ. Wolu be naa la i kaŋ ka naa i ɲininkaa, i niŋ yaamaroo le ka naa. Wo yaamaroo ɲiŋ, i be ite ɲininkaa la bundaalu mennu la, niŋ wo bundaalu i maŋ i fo a ɲaama, a si ke i kaŋ masiiboo ti meŋ semboo warata. A be ko niŋ ite ko i ye wo maarii batu a la suutoo foloo to, wo suutoo foloo wo ɲininkaaroo dulaa to, niŋ wo hakkoo denta a la, wo be ke la a ye kunna kuyaa le ti. Anduŋ niŋ a kunnoo kuyaata jee, a maŋ jaabiroo ɲiŋ ke noo a ɲaama, a be duŋ na jahannama le. Saayiŋ kumoo sutumaa doroŋ, i ye ɲiŋ ne ŋanneeyaa a maarigi yeŋ, i futuu kee ɲiŋ yeŋ, puru Ala si a dundi jahannama. Haa, ɲiŋ te kumandiŋ ti. I si a je hadamadiŋo ka tara kumoo doo fo kaŋ, a ye a tara i maŋ a loŋ a kotoo faŋo mu meŋ ti. Niŋ i ye a kotoo loŋ tuma doo, i la ŋannewo te futa la wo to, ka wo ŋanneeyaa yeŋ, i kamfaata ɲaa wo ɲaama. Niŋ musoo ye a kee danka, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko musu wo musu, niŋ a ye a kee danka, Aba Zarri le ye ɲiŋ kumakaŋo saata, kiilaa la sahaaboo meŋ i ka a fo a ye Aba Zarri al-Ghifar. A ko a ye a moyi kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. A ko kiilaa ɲimmaa ko, musu wo musu niŋ a ye a kee danka, a ko Mansa Tallaa si musoo ɲiŋ, Ala ka dankaroo murundi a kaŋ sanfata worowuloo santo. Aduŋ a feŋo muumee bee ka i joo musoo ɲiŋ to, ka a danka, niŋ a maŋ ke hadamadiŋo niŋ jinnoolu le ti. Jaŋ fanaŋ, tunkuŋo be jee janniŋ be tambi la. Niŋ kee fanaŋ ye wo kalamuta wo ɲaa, ka a fo ko yaara niŋ musoo ye kewo danka ɲiŋ ɲoŋ masiiboo le be a daa la. I kana dankari kuwo ke musoo la de. Niŋ i ye dankari kuwo ke a la, hani a maŋ i danka, yawmal qiyaama hakkoo ɲiŋ i be a feesi la le. I be hakkoo ɲiŋ je la i ɲaa la le de. Tanko a maŋ yamfa sondomewo kono. Kana kuu jawoo ke a la, meŋ ŋa a loŋ ko a te kuu taa noo la jee, anduŋ niŋ a ye i danka a be ke la ate ye masiiboo le ti, bari a la yamfabaliyaa ɲiŋ fanaŋ, Ala be wo bo la i to le yawmal qiyaama, niŋ a maŋ yamfa i ye. Silaŋ a be bundaa fuloo le to nak. Kana jee taa wo ɲaama, ka a je ko n na futuu musoo lem, Bari kewo doolu fanaŋ be jee, i ka musoolu muta ɲaameŋ, wo mutaɲaa ɲiŋ kabakuyaata. Al imsaku bil ma'ruf aw tasrihu bi ihsan. Musoo i ka a muta mutaɲaa ɲummaa le la, imma i ye a bula bulaɲaa ɲummaa la. Bari i buka a muta tooroo kaŋ, aniŋ ŋayiboo kaŋ, kuwo muumee bee ka a bee laa a kaŋ. Wo mu masiiboo le ti, meŋ ŋa a loŋ ko a semboo warata. I kana a tara fanaŋ kee doolu be jee, musu fula, saba, naani ka tara i bulu. Musu doo ka tara ŋayiboo doo kono a siiɲoolu la karoo la, a sababoo ka bo ite kee le la. Ite kee le ye a saabu toora 100 doo be laariŋ musu doo kaŋ futuu bundaa to, a kafuɲoŋolu la karoo la, a sababoo sunta ite kee le la. Kaatu wo siyaata, i ka kewo doolu je, musu kiliŋ fula be i bulu, saba, naani, komi Maliki maŋ futa wo to foloo. Ate te nuŋ kiiti noo la, ate niŋ baabaa la. Yoo, i si i lamoyi jaŋ na baake. Ɲiŋ kamma niŋ ali futata jee waati wo waati ali si jee kesoo soto. Wo porobuleemoo jamaa be jee, Maliki lamoyi. Wo porobuleemoo jamaa be jee, a ka bo kee le la. Haa, i si musu doo tara ŋayiboo kono, tooroo doo kono, a la futuu bundaa to, a siiɲoolu la karoo la, a ka bo kee le la. Kaatuŋ kewo meŋ, ite ka sii, i ka fisamanteeyaa yitandi i la musu doolu la ka tambi ɲiŋ musu doo kaŋ, i be a je la i te kaawalaama. I te kaawalaama de. Anduŋ, ite ye musoolu mennu sindi, ite kee, itelu la musoolu mu, komi ŋa a fo nuŋ koomanto n ko, futundiŋ te keeriŋ, i ye ɲiŋ taa kee taa le kono baŋ? I ye ɲiŋ taa, i faŋo le ye a futuu wo ɲaama baŋ, janniŋ a be futuu la baŋ? Imma futuuta le a la futuwo bota i naata a futuu baŋ? Imma i ye a taa kewo le kono baŋ? I bee kaaɲanta i ye le. Niŋ i ye meŋ ke ɲiŋ doo yeŋ, i ɲanta wo le ke la ɲiŋ doo fanaŋ yeŋ. Ite kee. Bari i si naa tara kewo doolu fanalu be jee, hani Ala maa i la duŋ faanoo meŋ i ka a duŋ, a ka diyaa itelu faŋolu jaatoo le yeŋ. I la musu doo le be a kuu la, ɲiŋ musu doo te a kuu la. Ɲiŋ mu masiiboo le ti de. Niŋ wo duŋ bota musukundaa la karoo le la, musoo maŋ ɲaŋ na ka tiitari a la futuu bundaa to, fo ka a yitandi ko nte kee be nte le buloo kono. Niŋ ŋa meŋ fo n kee ka wo le ke, niŋ nte ko meŋ wo le mu, niŋ n maŋ meŋ fo wo buka ke. Fo i maŋ a loŋ ɲiŋ doolu la hakkoo junuboo, wo bee be laa kaŋ ite le kuŋo kaŋ, walla niidiyaa sotobaliyaa saabu la, niŋ i faata wo kono wo ɲaama, i maŋ yamfa i yeŋ, i be taa i ɲaa yele la dulaa to daameŋ ŋa a loŋ a si ke i masiiboo ti. Ite musoo ye naa bantaŋ biliŋ, ɲiŋ musu toomantoolu bee, i niŋ i kee teema, kuu wo kuu, i ka lafi ite. Hani a la buŋ fita, ite dammaa. A la faanoolu ka a kuu, ite doroŋ. Niŋ musu doo buloo maata a la, i ye fitinoo wulindi, i ye sonkoo wulindi, i ye masiiboo wulindi. Ite kee meŋ i be futuuriŋ ite meŋ yeŋ, fo i buka bo wo kalama. Fo a tara ite buka bo wo kalama baŋ? Niŋ i bota a kalama, a be ko i la kuwo bee be dendiŋ ɲiŋ kiliŋ le la. Ɲiŋ doolu ye wo tu jee. Wo bundaa fanaŋ be a faŋ ma. Bundaa doo fanaŋ be jee, meŋ ka ke sababoo fanaŋ ti. Hani diŋolu le mu, maanaam i ye diŋolu le wuluu, diŋ fula, diŋ saba. Diŋ doo i ko Ibrahim, a ko naam, baaba, a niŋ boroo naata. Diŋ doo i ko Muhammad, a be siiriŋ. Muhammad, a be siiriŋ. Fo sabanjaŋ, n baa, ŋa a moyi le, n ka naa le. Ɲiŋ diŋolu fanalu te kaaɲaŋ na i ye de. Musoolu fanaŋ si noo loŋ de. Wo fanaŋ be jee le de. Musu fula, saba, naani, niŋ i be i bulu, ite kee. Ɲiŋ bee kono la meŋ sonta kewo ye, a ye futuwo muta, a ye kewo buuɲaa, a ye kewo la ɲantoo diyaa a la, a maluta kewo ma, a ye kewo horoma, ka a loŋ ko ate la duniyaa alikiyaama bee be dendiŋ ɲiŋ ne la. Ɲiŋ doo, wo ye kewo ke a fulaŋo ti. A ka kewo jaabi a diyaata a ye ɲaameŋ. A ka kewo sonkandi a diyaata a ye ɲaameŋ. Kumakaŋo meŋ diyaata a ye, a ka wo le saata kewo yeŋ. Kewo te kuwo noo, a te kuu noo la jee. Atelu moxo fula, saba, naanoo, niŋ a ye a tara ali la daajikoolu maŋ kiliŋyaa ɲiŋ bundaa to doroŋ, ali la kanoo te kiliŋyaa la kewo bala. Wo fanaŋ be jee le nak. Haa, wo si a tara kuu doo be jee, niŋ wo taata i soto wo kono, ite musoo le naata ke sababoo ti i faŋ kaŋ, ko wo le i faŋ kaŋ wo la. Wo bundaa to. Wo be jee kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, musoo meŋ ka a kee danka, feŋo muumee bee ka i danka le. Woto musoolu, kee dankoo musoolu ye a bula. Kee danka, musoolu ye a bula. I kee ye kuu wo kuu ke ite la, a diminta ɲaa wo ɲaama, sabari, sabarilaa wo le mu nii sotolaa ti. Hadamadiŋ te keeriŋ, moxo te keeriŋ duniyaa baluwo kono, meŋ si a fo ko nte nimisata le, muŋ ne ye a tinna n sabarita. Wo te keeriŋ. Niŋ i sabarita, i la sabaroo nafaa, a mee wo mee, ite faa la duniyaa jaŋ foloo, i maŋ duŋ a kono. I si a je i ɲaa la duniyaa jaŋ, alikiyaama siyaata wo ti. Kewo meŋ ye wo toora baa bee le ite kaŋ, niŋ a ye a tara ite maŋ yamfa, bari i sabarita a kaŋ, yawmal qiyaama loo luŋo, kewo be duŋ na masiiboo kono. Bari a kayiroo be wara ma, ite musoo ye naa muruŋ, ye naa yamfa kee yeŋ, ye naa sabari wo kaŋ, a noo maŋ diyaa de, bari niŋ i ye a ke i ɲaa yeloo, yawmal qiyaama wo mu arijanna le ti. Woto arijanna, wo ɲanta jari la hadamadiŋo yeŋ ɲaa wo ɲaama. Wo kamma la, an Abdurahman bun Awf, i ye a muta Abdurahman bun Awf bulu, annahu qala ko, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Abdurahman bun Awf ko, a ye ɲiŋ moyi Ala la kiilaa ɲimmaa la, kiilaa ye ɲiŋ banje sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu, kiilaa ko, ayyuma imra'atin, a ko musu wo musu, adkhalta ala zawjiha ghamman fi amri nafaqatin aw aghfaltahu ma la yutiquhu la yaqbalu Allahu minha sarfan wala adlan. Anduŋ fele ŋa n kuŋo tiliŋ a waatoo la de. Abdurahman bun Awf ko, a ko musu wo musu ye niikuyaa laa i kee kaŋ, ka i kee toora, ka feŋ laa i kee kaŋ a maŋ depensoo meŋ ke noo, i ye i kee kaniŋ feŋ na meŋ te a bulu, a maŋ a dii i la, i ye naa i ɲaa kuyaa wo kaŋ. N ko nte buka a soto i bulu wo. Mennu ka a soto i bulu, wolu be jee le. Nte, niŋ n ko i ye ɲiŋ, a te n bulu. Niŋ n ko ɲiŋ, a te n bulu. I te a ke la n ye suuta, i te a ke la n ye tilibula. Doolu taa mu tooɲaa le ti de. Doolu taa, wo mu tooɲaa le ti. Kewo doolu be jee, i te a ɲaa faa la de. Maali ke jamoyi le. Awa. Kewo doolu be jee, wolu te a ɲaa fo a la de. Niŋ a ye a tara a be i bulu waatoo meŋ i ka a ke musoo yeŋ, niŋ i naata fo a la, musoo be a loŋ na i ye. Bari ite waati wo waati a te n bulu. Waati wo waati a te n bulu. Waati wo waati a te n bulu. Saayiŋ i lafita musoo faŋo la ye a faŋ balundi baŋ? Niŋ i duŋ ye musoo bula a faŋ balundi la, a be taa duŋ na masiiboo kono. Woto wo kamma, Abdurahman bun Awf ko, niŋ musoo duŋ fanaŋ ŋa kuu laa a kee kaŋ, kee te meŋ noo la, a ko Ala te i la kototaa muta la, Ala te i la tilinteeyaa muta la, maanaa Ala buka i la baara muta, ite musoo. I ko kee ye ɲiŋ ke n ye, anduŋ ite ye a loŋ ko i niŋ Ala teema, wo te kee bulu, a semboo te a la, a sotoo te a la, a fankoo te a la, a te a soto noo la, i ye a laa a kaŋ. Yawmal qiyaama loo luŋ nak, a si taa ke masiiboo ti, meŋ semboo warata, niŋ a ye a tara musu meŋ ŋa a loŋ ko, niŋ ite ko i kee ye ɲiŋ, niŋ a ye a tara a be a bulu a ka a ke yeŋ, niŋ a te a bulu, i ko a ye ɲiŋ ke n yeŋ, a ko i ye ko a te n buloo kono, i ye i ɲaa kuyaa i kee kamma, ite ka wo le ke, ite ka i ɲaa kuyaa i kee kamma, i ka a toora wo le la, i ka a jihadi wo le la, kee siidulaa niŋ a loodulaa bee ka kandi a bulu. Woto wo kamma niŋ i daajikoo mu wo le ti, a bula. Niŋ i daajikoo mu wo le ti, wo bula. Ɲiŋ kamma janniŋ a be ke la masiiboo ti yawmal qiyaama loo luŋo. وروي عن عبد الله بن عمر أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah bin Umar, a ye ɲiŋ bange, a ko a ye ɲiŋ moyi Ala la kiilaa la. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, hani a ye a tara, لو كان جميع ما في الأرض ذهبا وفضة وحملته امرأة إلى بيت زوجها. Niŋ a ye a tara duniyaa niŋ a kono kono feŋo bee, a bee keta naafuloo ti, maanaam sanoo ti, aniŋ kodoo, musoo ye a muumee bee sika, a ye a samba, a ye a dii a kee la, a ye a bee dundi kewo kaŋ a la buŋo kono. Luŋ doo naata naa soto, من الأيام, tiloolu kono, musoo ye naa a fo kewo ye ko, ite mu muŋ ti, na nte buloo te i koto, niŋ nte buka i maakoyi, ite ye a loŋ, nte be looriŋ i ye daameŋ, nte ka meŋ ke i ye, ite ye wo loŋ, nte be i ye ɲaameŋ, ite ye wo loŋ. A ko niŋ musoo ye wo fo, أحبط الله عملها, Ala ka a la baaroo muumee bee le tiɲaa. Musoolu ye bo Naa Khadijatu la. Naa Khadija, Allahu akbar. Niŋ Hadijatu futuuta kiilaa ye waatoo meŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a soto feŋo, a la naafuloo, a la feŋo muumee bee, a ye a bee sika, a ye a bee dii kiilaa la. A ye a saabu Naa Hadijatu, hani a suulata feŋ na, a suuloo naata feŋ kaŋ meŋ ye a loŋ feŋ kuwo le mu, a ka malu puru ka a fo kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, kaatuŋ a la miiroo to, niŋ a ye wo fo, kiilaa kana taa je ko, ɲiŋ ŋa a la naafuloo bee sika le ka a dii n na, woto m batu ŋa a kata, a lafita meŋ na ŋa a dii a la. A ye a saabu Naa Hadijatu buka kiilaa daani. A la ɲiŋ naafulu baa bee, wo tumoo Makkatul Mukarram, Makka kono, musu te jee meŋ naafulu tiiyaata meŋ ŋa Naa Hadijatu sii. Bari Naa Hadijatu luŋo meŋ na futuwo daata a niŋ kiilaa teema, sallallahu alayhi wa sallam, a ko kiilaa ye nte jaatoo, aniŋ soto feŋo, feŋ feŋ be n tooyaa la, feŋ feŋ mu nte taa ti, aniŋ n faŋo jaatoo, ite le taa mu a bee ti. Musoo, i ka a fo wo le ko totoo niŋ a kono kono feŋo bee mansa diboŋo le taa mu. Musoo niŋ i ka i kunto nuŋ i kee ma, i kuŋo ka tara fiririŋ kewo ma, i be nuŋundiŋ kewo ma doroŋ, kewo te ite kulloo loŋ na, a te i bankewo loŋ na. I maŋ wo ke kewo la de, i ka wo ke ite faŋo jaatoo le la. Alikiyaama looluŋo i ka tara diboo le kono. Ite si moolu je nooroo kono, ite be diboo kono. I si a kata ɲaa wo ɲaa i buka bo noo diboo kono. Kaatu muŋ kamma, duniyaa baluwo kono jaŋ, i maŋ lafi i kee le ye i loŋ fereŋ. Anduŋ musoo, niŋ a kee maŋ a loŋ, daafeŋ maŋ ɲaŋ na a loŋ na fo yawmal qiyaama. Musoo, feŋ maŋ ɲaŋ na i loŋ na, meŋ tambita i futuu kee la. I futuu kee le ɲanta i loŋ na ka tambi londoo muumee bee la. Wo kamma la, kiilaa ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam. A ko musu wo musu, niŋ i funtita i la koridaa bundaa to, a ye a tara a maŋ ke kewo la duɲoo kaŋ ti, feŋo muumee bee ka i danka le, fo janniŋ waatoo meŋ na i be muru la i la buŋo kono. وروي عن أبي طلحة، i ye ɲiŋ muta, وروي عن طلحة بن عبد الله، i ye a muta Talhat bun Abdullahi bulu, أنه قال, a ko, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, sahaaboo meŋ i ka a fo a ye Talhatu, a ko a ye ɲiŋ moyi Ala la kiilaa ɲimmaa la, sallallahu alayhi wa sallam. A ko musu wo musu, niŋ i niŋ i kee be siiriŋ, i ye i ɲaakuyaa i kee kamma, i niŋ i kee be diyaamu le, i be a jaabi la kuma kuntoo la, i ɲaa be siisiiriŋ a kamma, i buka jele i kee yeŋ, i buka i ɲaadii i kee yeŋ. A ko musoo ɲiŋ, إلا سخط الله, fo Ala Taala Mansoo fanaŋ ŋa jusuboo ite musoo kamma. Ala fanaŋ ka tara kamfaariŋ i kamma le doroŋ. Ala duŋ niŋ wo kamfaata daafeŋ meŋ kamma, i kunnoo kuyaata. إلا أن تضحك, fo ite musoo ye jele le, في وجه زوجها, i kee ɲaa la. Musoo bee musu kayiramaa, wo le mu musoo ti, a be toorariŋ baŋ, a te toorariŋ baŋ, kee ye diminnaa kuwo ke a la baŋ, kee maŋ diminnaa kuwo ke a la baŋ. Waati wo waati a be jele la a kee ye doroŋ, waati wo waati a ɲaa be diyaariŋ a kee ye doroŋ. Yawmal qiyaama looluŋo wo ɲaa buka kuyaa. Wo buka kuu je a ɲaa la meŋ be a niyo kuyaa la, fo a ɲaa ye kuyaa, anduŋ a maŋ kuu je a ɲaa la meŋ be ke la a ye masiiboo ti puru ka duŋ jahannama. Maadaama a ka tu seewoo le dundi la a kee sondemee kono, niŋ a ye kee niyo tara kuyaariŋ, a ye kata kee bala, a ye a fo a ye muŋ be i la, muŋ keta, konkoo le be i la baŋ, i niyo le be kuyaariŋ baŋ, muŋ keta i la, a be kewo kacandi la, fo a ye kumoo soto a bulu. Niŋ kewo be fitinoo kono, a si hakkili ɲummaa dii a la, niŋ kewo niŋ kamfaa naata a kaŋ, a si a la kamfaa jindi a la. Ɲiŋ ne mu musoo bee musu kayiramaa ti. I diŋolu si baraka, i la arijannoo si yiriwaa, i baadiŋ jamaa si kunnadiyaa i nooma. Yawmal qiyaama looluŋo, i si duŋ arijannoo kono, i seewariŋo, malaayikoolu si i benduŋ, i seewariŋo, ka i samba arijannoo kono. Wo kamma la عن أبي هريرة, i ye a muta Aba Hurayrata bulu. Aba Hurayrata ye a baŋ jee, a ko kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ bundaa duŋ ka naa daameŋ kaŋ teŋ, wo mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ baake. أنه قال, a ko, قال عليه الصلاة والسلام, a ko Ala la kiilaa ɲimmaa ye ɲiŋ baŋ jee, kiilaa ko, إذا دعا رجل امرأته إلى فراشه, niŋ kewo ye a la musoo kumandi laaraŋo to, a suulata musoo la, musoo balanta, a ye a koo dii a kee la, n maŋ kendeyaa, n be bataariŋ ne, siinoo le ye n taa, ali si ali hakkoo boyindi, kumoo laata ɲaameŋ, fo ka a saata wo ɲaa le ma. Kaatuŋ a te baŋ na bii, musukundaa dulaa jamaa doolu be jee. Niŋ kee kamfandiŋ dunta a niŋ kewo teema doroŋ, a ka taamoo le bondi mintoo le, a si i laa a la waatoo maŋ sii. A ɲaa bee si tara kuyaariŋ. Wo le ye a tinna m be feere kiliŋ fo la i ye jee, Malick Sanneh niŋ Baba Alam, ali si wo feeroo ɲiŋ, ali si noŋ moyi baake, ali ye noŋ taa. I ye kewo je, musoo, porobuleemoo i niŋ a teema. Kana soŋ lakansaroo tambiriŋ koolaa i niŋ i la musoo teema porobuleemoo la. Wo porobuleemoo ka baŋ siniŋ ne. A buka baŋ bii de. I si a tara, ndeysaan, ka a tara kewo pareeta silaŋ ka kuyaa baŋ. A ka kumoo fo le i ye mintoo, fo musoolu fanaŋ jamaa buka noŋ fahaamu baŋ. Kewo jamaa be jee, a ka kumoo fo le i ye mintoo ko, ay kaari naam naa. I maŋ na fonkoo je baŋ? A tara a ye a je le de, ate faŋo ye a je le de, a ye a laa dulaa loŋ ne de. Bari a lafita le kumoo ye duŋ alu teema. Aduŋ ite musoo, kewo maŋ ɲaŋ na ite ɲaaɲiniŋ na. Ite le ɲanta kewo ɲaaɲiniŋ na. Bari i niŋ ɲaakuyaa be taa kaŋ fo lakansaroo bee tambita, fitiroo dunta naŋ, hani saayiŋ ite le ɲaakuyaa maŋ baŋ ɲee bala. A woto kee si ite ɲaaɲiniŋ. Aduŋ kewo duŋ ŋa musoo ɲaaɲiniŋ, wo musoo la masiiboo le ti. Kewo la musoo ɲaaɲiniŋ. Musoo doolu be jee, i kee le ka i ɲaaɲiniŋ. Musu wo musu jikoo mu wo ti, a bula. Niŋ i lafita i la kunnadiyaa la, i lafita i la hayiroo la duniyaa yawmal qiyaama, kana soŋ ɲiŋ na kewo ye i ɲaaɲiniŋ. Ite ye kewo ɲaaɲiniŋ. Ite le naata ɲaaɲinindiroo la, ite le naata ɲinindiroo la puru i ye i la arijanoo soto. Bari ite kana soŋ ɲiŋ na kewo ye ite ɲaaɲiniŋ de. Niŋ kewo ye i ɲaaɲiniŋ, wo maŋ diyaa i la. Bari a be i ɲininkaa la jaŋ na, i maŋ na fonkoo je baŋ, ŋa ɲiŋ landi, bari ite, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, n te kuu. Anduŋ i faŋo le ka a saabu porobuleemoo ka duŋ, a pareeta le puru kuyaa ye baŋ alu teema. I ka a je kewo doolu fanaŋ be jee, i buka dulaa kiliŋ fahaamu jee, niŋ i be wo saŋara siifaa la doroŋ, i ka a je tawo niŋ musoo ye a daa doo a kumboota doroŋ, a fanaŋ ŋa kuyaa baŋ ne. Futuwo be teŋ ne, kaccaa le mu. Diinoo faŋo jaatoo mu kaccaa le ti. I ka moolu tara findi ɲoo ma kuu doo la, jee fahaamubaliyaa le ka a saabu. I maŋ ɲoo fahaamu le. Ala Taala manto ka a fo jumaa le Qur'aana kono: Wa innaka la ala khuluqin azim. Muŋ ne ka a wo le ɲiŋ Muhammadu ti? Fo Daadimma Mansa Baa, Mansa Kallankee mu. A faŋo ka meŋ fo a la kiilaa ye Qur'aanoo kono: Wa li haa'ulaa'i jalsa wa ma wa'adnaka rabbuka wa ma qala. Wa lal aakhiratu khayrun laka minal uulaa. Wa la sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Wa wajadaka daallan fa hadaa. Wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa. Fa ammal yatiima falaa taqhar. Wa ammas saa'ila falaa tanhar. Wa ammaa binni'mati rabbika fahaddis. Barakallahu fiika. Landiŋ, n na keebaa teeroo le mu. N be duwaa la a ye, Ala mu n na a solo jaata sahayoo la baake. Alaa Maliki, i lafita fannaa doo wulindi la. N lafita le puru bii ke ŋa bo ɲiŋ bundaa kono, ŋa ɲiŋ bundaa futandi. Bari i lafita ka fannaa doo wulindi. Allahu akbar. I maŋ a je kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa la beloo koolaa, Naa Ayisa, a ye kuu doolu suutee kiilaa bala. Sahaaboolu mennu niŋ a kurupata, i maŋ a loŋ. Naa Ayisa, luŋ doo a niŋ kiilaa be kacaa la. Kiilaa saloo be laariŋ a si. I ye a loŋ kiilaa kuntiɲoo, a kuŋo, Naa Ayisata le ka a peɲe. Haa, Naa Ayisata le ka kiilaa kuŋo santi. Bari mennu ye a loŋ ko ite luŋ wo luŋ, ali i muta, ali i muta. Luŋ wo luŋ, ali a tu, ali a tu. Luŋ wo, mbala ate le be ɲoo, fanaa le ɲoo kuŋ santi taalamaa kuntoo la de. Loxo kuntoo la de. Wulita le koteke. Ɲilu kay. Ahaa. Silaŋ nte maŋ a loŋ ɲilu moxo fuloo meŋ be wo ɲaama. Ɲilu fuloo kono la, meŋ mu meŋ ti. Kaatu niŋ doo maŋ i jii, doo ɲanta i jii la le. Niŋ doo maŋ a tu jee, doo ɲanta a tu la jee le. Niŋ doo maŋ a la palaasoo taa, doo ɲanta a la palaasoo taa la le. Niŋ kiliŋ ye a la palaasoo taa doroŋ fitinoo baŋ na le. Ɲilu fuloo kono. Niŋ kewo ye a la palaasoo taa, ka a je musoo be n toora kaŋ, annabiyomoolu tambita le, mennu la musoolu ye i toora, i sabarita a kaŋ, fitinoo be baŋ na le. Niŋ musoo fanaŋ ye a je ko kewo be n toora kaŋ, moolu tambita le, meŋ ye a loŋ Firawuna, A ye tooroolaa Asiyatu kaŋ ne, a sabarita a kaŋ, a dunta arijanna, a sabarita wo kaŋ doroŋ, fitinoo be baŋ na le. Wo to fuloo kono niŋ kiliŋ ye a la palaasoo taa doroŋ, fitinoo baŋ na le. Naa Ayisa, kiilaa la ɲiŋ lihiya, a la booraa ɲiŋ. Naa Ayisa kacaa kamma, a ka tara kiilaa kuŋo peɲee la, a buloo be a kuŋo kono, a be a kacandi la, a be a kuŋo peɲee la, a buloo be a kuŋo kono. Bii dulaa jamaa be jee, moolu ka wo doolu miira ko komeŋ, wo doolu mu kuu le ti ko ɲaajaa le mu, niŋ doolu ye i je wo le i si a fo ko, he, bari kaari ke, nte maŋ a miira kaari malu be wo la, wo jiibee, moolu be a juubee la, a jiibee, a niŋ a kee be siiriŋ ɲoo bala ɲaameŋ. Allahu akbaru. Bari moolu ye diinoo karaŋ de. Haa, moolu ye diinoo karaŋ de. Niŋ i ko maloo, joŋ be Naa Ayisa ɲolu ɲininkaa la wo la? Naa Ayisatu. Niŋ i ko fisamanteyaa, Seydina Abubakar le ye a wuluu. A futuuta kiilaa ye. A naata ke kiilaa la kanumusoo ti. Haa, Naa Ayisa. La ilaha illa. Niŋ i ko i be wo bundaa fo la, Naa Ayisa silaŋ, aha. A ye kiilaa la ɲiŋ booraa meŋ, tii kesoo meŋ kontoo koyita a kono, a taata kaaɲaŋ tii kese 63. A ye wo bee suutee, a ye a bee kese kiliŋ, kese kiliŋ konti. Wo mu kacaa diyaa faŋo le ti de. Wo mu n na kataɲooloo faŋo le ti kendeke. A ye a bee konti fo luŋ meŋ, a ko kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, luŋ doo i be kacaa kaŋ, kiilaa saloo be laariŋ a siŋo kaŋ. I maŋ a je aniŋ kiilaa be bele la luŋ meŋ, a niyo bota, a kuŋo be laariŋ Naa Ayisa siŋo le kaŋ. Wallahi. Aduŋ niŋ i ye i miira Naa Ayisatu wo tumoo, a siyo be daameŋ. Yala a siyo meŋ sanji jelu? Kiilaa be la, Naa Ayisatu siyo be sanji 18. Sanji 18, a niŋ kiilaa ye sanji 9 le ke ɲoo kaŋ. A be kata la kiilaa yaa luŋ meŋ sallallahu alaihi wasallam, a siyo be sanji 9 le. Naa Ayisatu, a be kata la kiilaa yaa luŋ meŋ, a be sanji 9. Bundaa doo be jee, m maŋ lafi ka duŋ jee le nak. Bari m be kuma kiliŋ fo la le jee. Moolu ye i hakkiloo tu ka bo tuluŋ na isilaamoo la. Niŋ i ko futuu juunoo ye bula, ka a fo futuu juunoolu ye bula, ntelu ye sariyaŋo loŋ meŋ fee. Ŋa sariyaŋo loŋ meŋ fee, meŋ ye ntelu londindi sariyaŋo la. A la nomoɲoŋo, Naa Ayisa, a be futuu la kiilaa ye, a be sanji 9. A be kata la a la koridaa kono sanji 9. Lonnaalu tuloo be n na de. N ka meŋ fo teŋ. Foɲokono diyaamoo lemu. Anduŋ a be duŋ kaŋ mobayiloolu fanaŋ kono ka taa forumolu kono. I be a moyi kaŋ n ka meŋ fo. Sanji 9. Kiilaa be bele la, Naa Ayisatu siyo be sanji 18. A ye ɲiŋ baara baa bee ke ɲiŋ sanji 9 le kono. Muŋ ne ye a tinna musilimoolu bii, musilimoolu si balaŋ ka loo, ka a je ko diŋo ye taa i sii futuwo ma, i niŋ Ala teema, i ye a loŋ ɲiŋ siita futuwo ma le, i ko futuu juunoo maŋ beteyaa. A ka musoo toora le. Sariyaŋo bundaa jumaa le ye wo fo? Musilimoolu kana soŋ wo la, ka wo accept, ka soŋ a la. Diinoo ɲiŋ, niŋ i tulunta a la doroŋ, i niŋ Ala be porobuleemoo soto la. Te i taa fannaa koteŋ na duniyaa kuwolu, kuu koteŋolu to. Bari diinoo, i ko i be tuluŋ na wo la, naafuloo sababoo ye a saabu. I ko i be tuluŋ na diinoo la, naafuloo ye a saabu, i ko i be i ɲaa duŋ na diinoo la. Wallahi, yawmal qiyaama i be nimisa la. Naa Ayisa ye wo loŋ ɲaadiŋ? Ko a katata kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam. Woto wo kamma la, wo mu musoo la kayiroo le ti aniŋ musoo la kunnadiyaa. Musoo niŋ a ye i kuntu kewo la, m be ɲiŋ hadiisoo meŋ faŋ kono teŋ, niŋ i taata Bukhari kono a be jee, niŋ i taata Muslim kono a be jee, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ musoo niŋ a kee fanikeeta, kee be kamfaariŋ, musoo be kamfaariŋ, ali sonkata le baŋ, ali fitinata le baŋ, ali keleta le baŋ, bari ali ye i laa wo suutoo, i be laariŋ i la buŋo kono, kewo be laariŋ a la buŋo kono, ite niŋ kamfaa, kewo niŋ kamfaa, walla sonkamanduŋ ali teema baŋ, bari i ye i koo dii a la, i ye i koo dii futuu kee la, janniŋ fanoo be ke la, la'anatahal malaikatu hatta tusbiha. Malaayikoolu ka i danka le fo fanoo ye ke. Malaayikoolu ka tara i danka la fo janniŋ fanoo be ke la waatoo meŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ a ye ɲinnu bange wo ɲaama Naa Fatimata ye, kiilaa ye a je Naa Fatimata ɲaa bee yelemata. A baloo kumaaseta ka jarajara. A ko a ye, n diŋ, n diŋ musu Fatimata. A ko a ye muŋ ne keta? Qalat ya Rasulallah. A ko ite Ala la kiilaa. Kana bayni wa bayna Ali albariha. A ko kuu le dunta nuŋ nte teema, niŋ kee Seydina Aliyu teema, ɲiŋ suutoo tambilaa la, Seydina Aliyu kamfaataŋ kamma. Wo le mu ɲiŋ ti ko, Seydina Aliyu ye a buloo le laa Naa Ayisa kaŋ, Naa Ayisatu ko a ye ko, maanaam, Seydina Aliyu ye a buloo laa Naa Fatimata le kaŋ, Naa Fatimata ko a ye ko, a ko Ali, a ko a ye i buloo bondi laariŋ n kaŋ, astagfirullah, kabiriŋ a ye a buloo laa a kaŋ doroŋ, Naa Fatimata ye Seydina Aliyu buloo taa, a ye a mundiŋ bondi a kaŋ kunke, a ko a ye kandoo be keeriŋ. Melu ka a fo i ye ke, dukarinkoo ɲori baŋ. Effectivement, kandoo le be nte la. Niŋ ite musoo meŋ ka wo fo, i tuloo loo jaŋ de, ite musoo meŋ ka wo fo, i tuloo loo jaŋ ne de. Naa Fatimata le fisiyaata i ti de. Naa Fatimata, wo le fisiyaata i ti de. Naa Fatimata kiilaa dimmusoo le. Naa Fatimata a naa mu Naa Khadijatu le ti. Naa Khadijatu dimmusoo le mu. Naa Khadijatu meŋ ŋa kiilaa maakoyi, kiilaariyaa be naa kaŋ waatoo meŋ. A ka a fo kiilaa ye kana silaŋ, Ala nte i malundi la. I ye balafaa meŋ ke, ali yatiimoolu ye ɲiŋ Makka saatewo kono. I ye baayoolu maakoyi ɲaameŋ ɲiŋ Makka saatewo kono. A ko a ye Ala te i malundi la. Naa Khadijatu meŋ ka wo kuma siifaalu fo, a keeyeŋ kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, fo a ka silaŋo bondi a bala, wo le dimmusoo mu Naa Fatimata ti de. Woto Naa Fatimata le fisiyaata i ti de. Naa Fatimata moyi baŋ, a ko a baabaa ye kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam. A ko a ye kunuŋ suutoo, kabiriŋ kiilaa ye ɲiŋ kuma bee fo a ye, Naa Fatimata wo noota ɲaa bee wuleeta ka jarajara. Kiilaa ko a ye muŋ ne keta? A ko a ye kunuŋ suutoo nte niŋ Aliyu be laariŋ ne. Aliyu ye a buloo laa n kaŋ doroŋ, ŋa a buloo mundiŋ sika kunke, ŋa a landi ninsi kuloo kaŋ. I ye a loŋ Naa Fatimata niŋ Seydina Aliyu la laaraŋo mu muŋ ne ti? Ninsi kuloo. Ninsi kuloo i ka i laa wo le kaŋ. Mbajibaa kiliŋ ne be i bulu i ka i mura meŋ na. Ninsi kuloo. Bii niŋ i maŋ Fameka laaraŋ fo Fameka le mu baŋ? I moo laaraŋ baa le loo fo a laaraŋ tuloo i lafi i la buŋo tulu, i la buŋo santoo sogo la. Dookuwo be i bulu. I niŋ kuma meseŋ, i niŋ ɲaakuyaa meseŋ. Haa, i niŋ teelindiri meseŋ. Moolu la soto buloolu maŋ kiliŋyaa. Fo ka noŋ ne fahamu. Naa Fatimata ko kabiriŋ Seydina Aliyu ye a buloo laa a kaŋ, a ko Seydina Aliyu ye buloo bo laariŋ kaŋ, a ye a buloo bondi laariŋ a kaŋ, Seydina Aliyu kamfaata wo le la. Maliki noŋ maŋ beŋ. Naa Fatimata ko a ko Ali, Seydina Aliyu be deeriŋ? Aliyu, Seydina Aliyu be deeriŋ? A wulita. A ye a la siti faanoo, maanaam faani ɲummaa meŋ ye a loŋ ko ate be jikiriŋ wo le la a la faanoolu kono. A ye wo le duŋ. A ye seeremaa, Naa Fatimata ɲolu doolu bala jaatoo ka seere ɲaameŋ. Wo naata seeremaa feŋo maa koteke, ka a faŋ ɲarandi, ko musoo ɲanta a faŋ ɲarandi la a kee ye ɲaameŋ, niŋ a niŋ a kee fuloo mu. Hakkilimaa bee be wo faamu la le. Haa, niŋ fuloo mu. A maŋ ke ko, kumoo doolu be jee, a bee saatoo maŋ sooneyaa nak, foɲo kono diyaamoo le mu. Bari bituŋ kitaaboolu le ye a laa wo ɲaama de. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a la bankewo niŋ a naata ɲaameŋ, fo ka a saata wo ɲaa de. Ite maarii si saamoyaa ɲaa wo ɲaa, i maŋ kiilaa sii. Naa Fatimata naata, a ka Seydina Ali, kabiriŋ a siŋo to, a ka a siŋo diki, ka a siŋo diki, ka a siŋo diki, ka naa fo a koo kaŋ, fo a saɲoo kaŋ, a be a diki la, Aliyu, Aliyu yamfa n ɲeŋ. Aliyu, m batu ŋa la, i ye i bulu fuloo bee laa n kaŋ. Haa, i ye i bulu fuloo bee laa n kaŋ. Aliyu, fo fanoo ye ke. Aliyu, niŋ a tara i lafita ɲaa wo ɲaa faŋ, meŋ be ite sewo la doroŋ, wo fo n ɲe baŋ, ŋa wo ke Aliyu. Aliyu, yamfa n ɲeŋ, fanoo kana ke m ma teŋ. I ye Naa Fatimata moyi de, kiilaa dimmusoo le mu ɲiŋ ti de. A ye Seydina Aliyu baloo ɲabbu, a ka ɲoyaa a ye, a ka a ɲabbu, a ka ɲonkiyaa a ye. I maŋ a je doolu be jee, i ka musu jamaa ɲaa dundi kewo la, i ka a fo ko musoo maŋ ɲaŋ ɲonki la a kee ye. Nte maŋ a loŋ wo lonnaa siifaa la, ali muŋ Solomani taa beŋo la de. Man qalla ilmuhu kasura inkaruhu. Niŋ i la londoo dooyaata, i la soosooroo le ka siyaa, i la jakasiroo ka siyaa, i ka tu la feŋolu koppi la ɲoo kaŋ, moolu te meŋ faamu noo la. Silaŋ moolu miŋ ye a loŋ i be kuŋ tiliŋ na miŋ to. Naa Fatimata juubee, a ka ɲonki Seydina Aliyu yeŋ, a ka a baloo ɲabbu, a be ɲonki la a yeŋ, a be a baloo ɲabbu la, fo siiɲaa 70. Siiɲaa 70 jaŋ le salaatoo kumata jaamaŋo to. Wo tumoo la Seydina Aliyu jeleta a ye. Niŋ a fadamata gija faroo kuŋ fo a baloo borita. Bululankaŋo le mu ɲiŋ ti de. Wo niŋ hooy, a juubee de. Hooy. Musoo meŋ duŋ be wo fo la kewo ye. A juubee, joŋ juubee? I be joŋ hooyi kaŋ? I ka joŋ le kuu? Wo le mu i kee ti baŋ? I be joŋ ma fo i be i kee le ma? Niŋ ite ka wo le ke duŋ, kana a bula. N ye i daani Ala kamma. N ye i daani Ala kamma. I si diŋ barakariŋo wuluu. Jamanoo si nafaa soto a kono. Duniyaa si kayiroo soto a kono. Moolu si nafaa soto a kono. Muŋ na moo kiliŋ ne ka diŋo wuluu, bari moo kiliŋ buka i munafaŋ diŋo la? Diŋ kendoo, jamanoo kaŋ, bankoo kaŋ, society kono, family kono, moo bee le ka a nafaa soto, diŋ kendoo. Bari diŋ kuruŋo fanaŋ, jamanoo kaŋ, society kaŋ, family kono, moo bee le ka duŋ a la tooroo kono. Haa. Jee le mu, Naa Fatimata ko kiilaa ye ko, a ko a ye wo le ye n kijoo fara baake. Wo le ye a tinna kabiriŋ i ye ɲiŋ saata, n balakuloo jarijarita, a ko a ye wo koolaa la Aliyu naata yamfa n ye. Kiilaa be noŋ sooriŋ, a wulita, a nomota. A ko Fatimatu, a ko a ye ŋa n kali Mansoo la. Halaftu billazi, ŋa n kali Mansoo la. N niyo be Mansoo meŋ bulu. Niŋ a ye a tara Ala suulata i la, wo waatoo kono, Ala ye i niyo taa, Azrayilu ye i niyo taa, Ala la yaamaroo kaŋ. Janniŋ Aliyu be jele la yeŋ, a ko a ye Fatimatu, i be duŋ na jahannama. Duniyaa bee be jikiriŋ n na kanjooroo meŋ na, n na safaatul kubra, hani nte Muhammadu loota Ala la mansayaa ɲaa tiliŋo to, ŋa Ala daani, ite Fatimata dammaa la kanoo la, m maŋ semboo soto, m maŋ feeroo soto, m maŋ darajoo soto Ala yaa, m maŋ feeroo soto Ala yaa, Ala te yamfa la i ye, i be duŋ na jahannama kono doroŋ. Naa Fatimata ye, wo le ye a tinna n ko musoo ite, Naa Fatimata la fisiyaata i ti de. Ite meŋ ka a fo i kee dukara i ɲoriŋ bala. Walla ite la muŋ kuu mu ɲiŋ ti? I be wo fo kaŋ jee, bari m maŋ laa i be i kee le ma. Haa? Niŋ a tara i ka wo le fo i kee ye. A fo a ye yamfa n ye yaaraŋ, nte maŋ a loŋ. N be n faŋ duŋ kaŋ jahannama, m maŋ a loŋ. Yamfa n ye. Yamfa n ye Ala kamma, m maŋ a loŋ. Yaaraŋ fele, n be taa kaŋ duŋ kaŋ jahannama. Hadamadiŋo i ka i kontiboo meŋ foloo la yawmal qiyaama, wo le mu saloo ti. Musoo fanaŋ na kontibooroo foloo, saloo le mu, wo koolaa a niŋ a kee teema hakkoo, ɲinnu be dendiŋ ɲoo la le. I be dendiŋ ɲoo la le. Niŋ ɲiŋ bundaa doo beteyaata, ɲiŋ bundaa doo maŋ beteyaa doroŋ, masiiboo kooroo boyita i kaŋ. Masiiboo boyita i kaŋ. Bari meŋ ka naa ke koteke, a bee masiiboo ti, doolu be jee, Ala maŋ kandoo la ɲiniŋ mennu ye, i si doolu moyi, nte ko musoolu dammaa le mu, keelu duŋ? Muŋ na kaari la duŋ kasoo la, ite la dumbaliyaa, ite te wo miira la baŋ? Jee, keelu duŋ? Keelu la hakkoo meŋ i ɲanta a ke la, niŋ i maŋ a ke, junuboo meŋ be laariŋ i kaŋ, wo be laariŋ i kaŋ jee. Bari silaŋ kumakaŋo meŋ bee ka saata teŋ, a maŋ ke kewolu le ka sii ka ɲiŋ saata wo ɲaama puru musoolu ye. N na annabiyomoo, n bee denta meŋ na, n bee be jikiriŋ meŋ na, niŋ i ko meŋ na la ilaha illallah, i ka meŋ too fo, i ka a fo meŋ na Muhammadu Rasulullah, n be wo le la kumakaŋo fo kaŋ ɲe ye teŋ de. Wo le la kumakaŋo be sindi kaŋ ɲe ma. Saayiŋ i ye a moyi le, a be ko silaŋ i be nte kiilaa jamaanoo ma le, a be ko a fota i ɲaa la le. Bayiri kumoo sindita i ma le. Ite meŋ naa kuma soto wo kono, fo ka a fo ko saayiŋ keelu fo wolu duŋ? Feete fo i nene kee joŋ je ye arijanna ɲiniŋ la musoo bulu? Musoo le ka arijanna ɲiniŋ kee bulu. Muŋ na duniyaa be musoo le bulu. Dinkende wuluwo musoo le ka a ke noo. Ka woliyoo wuluu musoo le ka a ke noo. Ka mansakee wuluu musoo le ka a ke noo. Ka karannaa wuluu, lonnaa, musoo le ka a ke noo. Naafulutiibaa ka a wuluu musoo le ka a ke noo. Moo darajarimbaa ka a wuluu musoo le ka a ke noo. Musoolu mennu ye ɲiŋ diŋ siifaalu wuluu, ali wo musoolu ɲininkaa fo wolu nana ke keelu jaabi le baŋ. Niŋ doolu be baluuriŋ, ali niŋ i be ɲoo kaŋ, i ye wo doolu loŋ ka a fo wo doolu ye wo diŋ siifaa doolu wuluu le. Ali taa wolu baalu ɲininkaa baŋ, fo wolu nana ke keelu jaabi le baŋ? Fo wolu nana ke keelu ye le aŋ? Wolu nana ke keelu ye le ɲoriŋ bala? Wolu nana ke keelu ye le bisi? Wolu nana ke keelu ye le allaŋ? Wolu nana ke keelu ye le m be bataariŋ? Wolu nana ke keelu ye le kori heera? Fo wolu nana ye wo fo keelu ye le baŋ? Ɲininkaari taa loŋ. I ye taa i ɲininkaa, doolu be baluuriŋ de, a te baŋ na. Ite ye meŋ loŋ, ite musoo, ite faŋ meŋ ka ɲiŋ ke. I ye doo loŋ ne, i ye moo doo loŋ ne. Haa, ite ye moo doo loŋ ne, moolu be ɲaabooriŋ meŋ fee, lonnaa baa le mu, walla naafulutii baa le mu, walla moo darajaariŋ baa le mu, wa imma a ye mansakewo le wuluu. Tenteŋ, n na président niŋ a be baluuriŋ ne. Fo a te baluuriŋ? Haa? Bii moo ɲuumaa jaŋ le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Palaasi kende jaŋ le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo kayiramaa jaŋ le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Jamaa be jee, i baalu be baluuriŋ ne. Te i ɲininkaa, fo a ye a tara itelu nene ko i keelu ye le ali laŋ. Jaŋ mu karambuŋo le ti de. Ite musoo meŋ ka a fo, ay, dukare, ŋa taa, mooyaa te alikiyaama ti. Ala, seytaanoo be siiriŋ, seytaane be siiriŋ sondomewo kaŋ. Seytaane lippaa ye boyi sondomewo kaŋ. Seytaanoo lippaa ye boyi sondomewo kaŋ. I ye diŋo wuluu, diŋo meŋ duniyaa bee be a faŋ nafaa la meŋ na. Haa. Mansa kee, i lafita ka mansa kee wuluu. I lafita ka lonnaa wuluu. I lafita ka ɲaatonkoo wuluu. I lafita ka naafulutiibaa wuluu. I lafita ka moo darajarimbaa wuluu. I lafita ka alimaamoolu wuluu. I lafita ka alikaaloolu wuluu. I be i laa la i kee la, a ye taama i kaŋ. Niŋ i maŋ i laa i kee ye, a ye taama i kaŋ. Ite be wo je la moolu le buloo kono, bari ite te wo wuluu la. Hani, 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 hani. Ite te wo wuluu la de. Ite be wo je la moolu le buloo kono. Woto ɲiŋ mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko, m bee la karaŋ bundaa le mu, m bee la fanaŋ na bundaa mu, m bee la taataa le mu ka jee fahamu. Alaa Maliki. A keta kaaba kuwo ti baake. Ɲiŋ bee si naa tara fanaŋ doolu be jee. Ɲiŋ bee be laariŋ jee, salibaliyaa be laariŋ wo kaŋ. Alaa Maliki lafita ka dondindiŋ taa wo bundaa to. I ye a loŋ, moolu si hakoo boyindi de, m be diyaamu la sunkaroo la, situ Laylatul Qadroo la le de. Maybe wo be ke la n na lookuŋ koteŋ le ti, inshallah. Wo kay m be naa special le Laylatul Qadroo dammaa. Kuu jamaalu fanaŋ be tendiŋ a la, mennu ɲanta kaccaa la wo kono kendeke. Pour que moolu sondomewolu peku peku. Alaa Maliki, a maŋ ke kanja dammaa ɲiŋ suŋo, komeŋ koomandinto nene ye a fo le nuŋ jaŋ de n na programoo daamuta waatoo la. I ka doolu tara le i be sundiŋ, ka tara sundiŋ. I te farila saloo ɲilu ke la, i te soŋ na sali la faŋ. Saka salibaliyaa faŋo kaŋ. Saka salibaliyaa. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam. I ye a tuusuru n ka a fo. N ko, kiilaa ye ɲiŋ baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam: Wa man iftara alayya kadhiba falyatabawwa maq'adahu fin nar. Kiilaa ko moo wo moo ye faniyaa laa nte kiilaa la, i ko kiilaa la ko teŋ, a ye a tara n maŋ a fo, i si i paree, i la palaasoo be jahannam. Kiilaa ye meŋ kaccaa salibaloo la kuwo to, kiilaa la sahaaboolu ye meŋ kaccaa salibaloo la kuwo to, moo meŋ faŋo buka soŋ taa la jamaa saloo to, kuwo meŋ be laariŋ wo daa, kuwo meŋ be laariŋ wo maarii kuŋ kaŋ, surtout meŋ faŋo buka soŋ ka sali. Salijulu joolaa bii masiiboo be wo nooma, saka salibaloo. Ŋa naa Alqur'aanoo kono. Fawaylun lil musallin. Alladhina hum an salatihim sahun. Ala ko yakankatoo, waylu wulumbaŋo, jee yakankatoo, a be salilaalu yeŋ. Salilaa joŋ, moo meŋ ka tu la a faŋ ɲinandi la a la farila saloo la, a la sali waatoo la. Surtout meŋ buka a muumee ke duŋ. Meŋ buka a muumee ke duŋ. Nabiilaahi Isa alayhim salaatu wassalam, janniŋ m be naa kiilaa la ɲiŋ hadiisoo kaŋ. Nabiilaahi Isa nana tambita saatewo la. Ay, saatewo ɲiŋ tara neemariŋ baake. Saatewo ɲiŋ to, yiridiŋ siifaa muumee bee be jee. Neemoo siifaa bee be saatewo ɲiŋ kono. Kabiriŋ a tambita jee sanji 3 koomanto, a naata muruŋ naŋ ka naa wo saatewo ɲiŋ to. A ye a tara saatewo ɲiŋ bee halakita. I la gaadiinoolu bee jaata. I la kolonjiyolu bee jaata. A ko bari ɲiŋ keta kaaba kuwo ti. A ko, Maarigi, muŋ ne boyita ɲiŋ saatee moolu kaŋ? Ala ko Jibril ye, taa fo Isa ye ko, salibaloo le tambita ɲiŋ saatee kono. A ye jiyo bii i la koloŋo to. A ye i miŋ. A ye wo jiyo bii koteke ka a ɲaa kuu a la. Kabiriŋ a ye a ɲaa kuu a la, wo jiyo meŋ tondita bankoo to, wo le ye n kaŋ faa, ŋa wo saata i bee turutumbu. Bii moxolu niŋ salibali jaŋ le be koridaa kiliŋ. Moxolu niŋ salibali jaŋ le ka i laa. Moxolu niŋ salibali jaŋ le ka domoroo ke minaŋ kiliŋ. I ye moxo meŋ loŋ ko a buka sali, salibaloo le mu, i niŋ a kana sii domori kiliŋ kunto. Seydina Abubakar le ye a bange. A ko kiilaa ye a bange wo ɲaa, sallallahu alaihi wasallam. A ko salibaloo, niŋ i niŋ a siita domoroo kunto, niŋ i ye domoroo sika, ka a tiliŋ i daa la, a ka a fo i ye ko, domoroo ka a fo, Marigoo, barakoo bondi n na kuwo to, ko i ye barakoo bondi ɲiŋ salibaloo la kuwo to ɲaameŋ, ɲiŋ meŋ be siiriŋ nte kunto. I si domoroo ke fo kaloo ye lafi le, konoo buka faa. Seydina Aliyu ko, salibaloo, niŋ i niŋ a ye domoroo ke minaŋ kiliŋo to, a be i ko ite ye feŋ haraamuriŋ bee le ke i kono kono. Temboo meŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ mu salibaloo le ti, i tawuta i niŋ a ka domoroo ke minaŋ kiliŋo to. I baŋ i niŋ a kana domoroo ke minaŋ kiliŋ kono. Ali a koyindi a ma koridaa kono, ali doxoo meŋ be jee, ali kotoo meŋ be jee, ali bariŋ meŋ be jee, ali fandiŋ meŋ be jee, ali taataa meŋ be jee, ali baakee baa, ali binki, ali bariŋ baa, ali baariŋ musu, meŋ buka sali, ali a fo a ye ko sali. Niŋ i te sali la, ntelu niŋ i te sii la minaŋ kiliŋ kunto. Ala fo moxo. I be i la alikiyaama ɲankandi la moxo ye. Silaŋ saabu la, ko i te tooɲaa fo la a ye. Puru muŋ? Tooɲaa fo a ye, a ye sali. Bari ite ka i faŋ kumandi musilimoo le mu nte ti. Fanoo ye ke ite jiyo dondiŋ ke i buloo kono, i ye i ɲaa tegendiŋ dammaa kuu. Nte Ala Maliki, moolu faŋ ka wo noo ɲaameŋ na, a ka nte jaakali baake. Moo meŋ dalita saloo la faŋ baake, niŋ bataa ye a muta, misaali kamma, saafoo dugundita a bulu, a buka siinoo noo. A si yelema yelema ɲaa wo ɲaa, a buka siinoo noo. Fo a ye saafoo le sali foloo. Bari jee, ite maŋ subaa sali, i maŋ salifanaa sali, i maŋ lakansaroo sali, i maŋ fitiroo sali, i maŋ saafoo sali. Siiɲaa luulu i be Ala soosoo kaŋ tili kiliŋ kono, siiɲaa luulu. I ko i duŋ mu musilimoo le ti. Kiilaa duŋ ko feŋ te musilimoo niŋ kaafiroo teema fo salibaliyaa. Ɲiŋ hadiisoo be koyiriŋ lew, a be kitaabu jamaa kono. Misilimiyaa niŋ kaafiriyaa, feŋ te i teema fatanfansoo ti fo salibaliyaa. Niŋ hadamadiŋ salibaliyaata doroŋ, misilimiyaa niiniyoo le be a la, bari a maŋ ke musilimoo ti, kaafiroo le mu. Niŋ hadamadiŋo salibaliyaata, a maŋ soŋ ka sali, a salibaliyaata, misilimiyaa niiniyoo le be a la, bari a maŋ ke musilimoo ti. A sotota Seydina Abubakar la jamanoo to, kendiŋo doo faatuta, i ye a kasanke, i be sali kaŋ a ma, ndeysaan. Kabiriŋ i ye a landi puru ka sali a ma, i ye a je a la kasankewo kamaamaŋ. Seydina Abubakar ko kasankeerilaalu ye mennu taata kasankeeroo la. A ko, i ye a miira ɲiŋ faata baŋ? Jumaalu le ye a kuu? Mennu ye a kuu, i ko ntelu le ye a kuu. A ko, est-ce que i ye a miira ali ye a koroosi? Kasankewo be maamaŋ kaŋ ne de. I ko ŋa a koroosi le de, a faata le de. Kasankeerilaalu, jumaalu le ye a kasanke? Ntelu le ye a kasanke. I ye a miira ali ye ɲiŋ koroosi? Kasankewo be maamaŋ kaŋ ne, i ko ŋa a koroosi le de, a faata le. A ko woto ali faanoo bondi a la baŋ, ŋa a juubee, ŋa a fahamu. Janniŋ n be taa moo kendoo buuruu la, saaree la. Kabiriŋ i ye kasankewo bondi furee ma daameŋ, i ye a tara saa ye i miniŋ a la kabiriŋ a siŋ kumbaa to. Ka i miniŋ miniŋ a la ka naa fo a kaŋo to, saa ɲiŋ kuu worowula wo le be a la. A ye a bee tutu saawantewo ɲiŋ bala, bala jaatoo bala, suboo bala. N ko Madina, Madinatul Munawwara. Bantoo to bankoo kaŋ, komeŋ n niŋ i ɲaa be ɲoŋ na teŋ ɲaameŋ. A maŋ ke ko kaburoo kono n ka wo le fo i ye de. Kaburoo kono nte de. Seydina Abubakar la jamaanoo le mu. Kiilaa be leriŋ koolaa. Seydina Abubakar ye kaliifayaa ke kiilaa kooma sanji 3. Ate be leta. Wo Seydina Abubakar meŋ sayita kiilaa palaasoo to. N maŋ a fo a sayita a noo to kiilaa palaasoo to puru kiilaariyaa la de, n maŋ wo fo de. Hani de. Seydina Abubakar le saagita kiilaa la palaasoo to. N maŋ a fo kiilaariyaa palaasoo to de, ɲaatonkayaa. Wo Seydina Abubakar la jamaanoo le mu. Kabiriŋ i ye kasankewo bondi a bala, i ye saaje miniŋ-miniŋ furee la. A ye kuu woorowula le soto, a bee be tutuuriŋ. A kaŋ koroo bala, a kaŋo bala. A be a kiŋ na. A ko i ye, ali dokoo, ali dokoo naati. Atelu ye ɲiŋ ninsaa le pesanke, bari ninsaa faŋo masilanta. فأنطقه الله ذاك الحية. فأنطقه الله ذاك الحية. Ala ye saa ɲiŋ diyaamundi. بإذنه وقدرته وجبروته وجلاله وكماله. كن فيكون. A dammaa le ka wo noo. A la semboo kaŋ, a la noo kaŋ, a la kallankeeyaa kaŋ, a la waroo kaŋ. فأنطقه الله ذاك الحية. Ala ye saa ɲiŋ diyaamundi. لسانا واضحا، لسانا فصيحا. Neŋo la meŋ be seneyaariŋ, a be koyiriŋ. A ko, لم تقتلونني ليس لي ذنب، لأن الله هو الذي أمرني أن أعذب هذا الميت إلى يوم القيامة. A ko, puru muŋ, ali ka taa dokoo kamma puru muŋ, ka n faa? Ali be n faa la muŋ ne la? Junubi te nte la ko. Nte be yaamaroo le bulu jaŋ. Ala le ye n yaamari puru ka ɲiŋ saawantoo ɲiŋ ka a yakankatu. Ka yakankatoo ke a kaŋ, ka a kiŋ, ka kunoo duŋ a jaatoo kono, janniŋ yawmal qiyaama loo luŋo la. I ye faanoo miniŋ a la wo ɲaa le ma. Seydina Abubakar ko, ɲiŋ kendiŋo meŋ be laariŋ teŋ, a baadiŋ lakiraboolu le, a baadiŋ masutuŋolu le ko n fele. A ko ɲiŋ musoo be a bulu le ko haa, ali a la musoo kili naŋ. I ye a la musoo kumandi naŋ. A la musoo, Seydina Abubakar ko a la musoo ye ko, i ye muŋ daaji kala loŋ i kee daaji koo to, a la baluwo kono? I ye muŋ ne loŋ i kee la kuwo to a la baluwo kono? A ko a ye, ŋa daaji ke saba loŋ n kee la kuwo to, daaji ke saba. Wo kante faŋ, wo daaji ke saboo ɲiŋ faŋo ye nte niyo kuyaa baake. N maŋ a bo noo wolu to, daaji ke saba. A ko ŋa wo le loŋ a daaji koo to. A ko a ye, wo le mu muŋ ti? A ko a ye, foloo foloo تارك الصلاة, salibaloo le mu. A buka sali de. Kunku duntuŋo le mu. A buka a ɲaa tiliŋ tiliboo la. A buka sali de. A ko ŋa wo loŋ a daaji koo to, waatoo doolu be jee, a si a faŋ fenkendi moolu ye fo piriteŋ noŋ bammaa la. Ok. Moolu ye, komi ka a yitandi moolu la ko, musilimoo le mu a ti, komi niŋ musilime kafu kuu be keeriŋ teŋ, i si a je a si a faŋ ke ka salijiyo muta ka sali. A ko bari nte meŋ niŋ a be futuuriŋ ɲoo kaŋ, nte ye a loŋ ne salibaloo le mu, a buka sali. A ko kiliŋ, ŋa wo loŋ a daaji koo to. Fulanjaŋo, ŋa ɲiŋ fanaŋ loŋ a daaji koo to, a buka jakoo bondi a soto feŋo to. A buka jakoo bondi de. Sabanjaŋo, a buka i la moyi lonnaalu la kumoo la. A buka soŋ yaamari la, i ye kuma wo kuma fo a ye, niŋ a ye i jaabi, i si a miira ate le ye a loŋ i te ti. Haa, bari ɲiŋ moo siifaa be siyaariŋ bii de. Je, Mori Keba, i tuloo be a la le. Niŋ i ko i ye ko teŋ, i ko i ye teŋ. N ko dukara moolu dahandi baŋ. Ali be naa muŋ ne fo la moolu ye jaŋ, moolu maŋ meŋ loŋ? Niŋ i lafita wo la, taa i taa jaamaŋo to, i taa kawandi jaamaŋo to. Musilimoo ɲanta ɲiŋ fo la le a ɲoŋ musilimoo ye. I be a fo la i ko Ala ko, kiilaa ko, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة وموعظة حسنة. Ali moxolu kumandi naŋ ka naa Ala la diinoo kaŋ, kumandiriɲaa ɲummaa la, kawandiɲaa betoo la, hakkili tenkuŋo be meŋ kono, hadamadiŋo si meŋ moyi noo, a si a fahamu noo, a si a bo noo kuu jawoo kaŋ, a si a loo noo hayiroo kaŋ, baara kendoo kaŋ. Ite ka a fo wo foorilaa le ko n dahandi. وسيجنبها الأتقى. Kunna kuwo, wo buka lafi ka kawandoo moyi. Waati wo waati niŋ i ye a maa la doroŋ, a ka ke a bulu porobuleemoo le ti. Waati wo waati niŋ i ye a maa kawandoo la, i ye kawandoo maŋ a la doroŋ, a ka ke a bulu la porobuleemoo le ti meŋ ye a loŋ a semboo warata. Woto Ala Maliki, a diyaamoo siyaata. Ala mu Ala ye a sooneyaa, kaŋ sondomoo sabatindi, misilimiyaa kaŋ, surtout niŋ ate le mu saloo ti. Barka baake, bii duŋ baadiŋ minnu ye a loŋ ko i be lamoyi kaŋ. A bee ka baadiŋ GRTS radio muŋ be Mande kaŋ. Bari be hakkee daŋ Gambia ka taa fo diaspora. Moo jamaa fanaŋ be telefonoo ke kaŋ, n maŋ futa noo ɲoo ma. Bari duŋ kawandoo niŋ telefon layinoolu la kacaa ɲiŋ te laa noo ɲoo la. Bii duŋ wo le mu, telefonoo maŋ cika, moolu ye a loŋ ko i be kumandi kaŋ, m be telefonoo cika, i si a fahaamu wo ɲaa baake. Bee le be kumandi kaŋ, woto hani saayiŋ ali be lamoyi kaŋ, n na kacaa muŋ na wo le mu GRTS radio ti, 96.1, ali baadiŋ Malick Sanneh, wo niŋ Sheikh Yankuba Ceesay. Bii duŋ, seeko n si lamoyi domandiŋ, muŋ ye a loŋ ko landiŋ kinte. Bari m b'a fo la muŋ na, ali miira baŋ. Wallahi, ali ŋa taa Qur'aana kono. N ka ali ye na ɲiŋ ɲaa te joŋ bala saayaa la. Wallahi, dayoo te joŋ bala saayaa la. Fo daali maa loŋ beteyaa te joŋ bala faa la. Duniyaa naafuloo te joŋ bala faa la muumee ke. Niŋ a tara ɲiŋ ɲaa si joŋ bali faa la nuŋ. Saayaa malaayikoo yaa. Ŋa i na Daawuda, saayaa malaayikoo yaa taa. Ŋa i na Jakariya, saayaa malaayikoo yaa naa. Ŋa i na Ismaila, malakul mawti yaa duŋ. Suutoo talante moo niŋ wo siita, saroo be a baadiŋolu la. Kaŋ be ɲaameŋ to, moolu lafita puru niŋ i ye ɲoo moyi ɲiŋ tembeŋ na, ŋa ali hakkee daani telefonoo bundaa, ali si wo bula domandiŋ, n si lamoyi kawandoo la. Muŋ ye a loŋ ko n si nafaa soto a kuwo kono. Ŋa bee kontoŋ. A la aaya 19. Ala Taala Mansoo fele a be daalu la. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Seeko, a kummaayaata baake le kaŋ diinoo la, wo loŋ kuwo bee ti. Muŋ ye a loŋ ko a be ke tanka la jahannama dimbaa kono. Bii duŋ programoo fanaŋ niŋ ali ye a juubee, n ka kuntu kuntoo soto kuwo kono baake. Bari m be sponsor ɲiniŋ kaŋ a la baake, muŋ ye a loŋ ko n si nafaa kuwo soto a la baake. Telefonoo bundaa muŋ ye a loŋ ko i lafita ka depaansoo ɲiŋ ke. Hani saayiŋ i si m boŋ juloo la muŋ ye a loŋ ko wo le be ke la 7260034. Hani a maŋ ke sunkaroo kono ti. Radio bi jaŋ ne ka ɲoo kontondi a diinoo la. 7260034 walla 3655692, niŋ i si ɲoo moyi waati wo waati. A maŋ ke sunkaroo dammaŋ ti i ɲanta ka ɲiŋ kacaa siifaalu soto. Woto kamma la hani sunkaroo te keeriŋ, a kummaayaata le misilimoo ka ɲiŋ diinoolu fanaŋ loŋ. Woto m be a fo la ko, m be wo maakoyiroo fanaŋ ɲiniŋ kaŋ bankoo bee, biriŋ Gambia ka taa fo diaspora. Bii duŋ Seeko, ŋa continuer. Jamaa be lamoyi. Alaaji Maliki, a kabakuyaata baake. Ala mu Ala ye a sooneeyaa. Wo le ye a saabu nimisoo si taa joŋo muta yoomal kiyaama. Meŋ hadamadiŋo si taa nata ɲiŋ na nuŋ, hani i kana ite kuniŋ ka i samba koroosiri dulaa. Daliila joŋ saabu la a ye a tara kabiriŋ duniyaa jaŋ a fota i ye le. A tu, a tu, a tu, i maŋ a moyi. Ala ko teŋ, kiilaa ko teŋ. Ala ko teŋ, kiilaa ko teŋ. Ala ye ɲiŋ ne daali, kiilaa ye ɲiŋ ne baŋ jee. Ala ye ɲiŋ ne daali, kiilaa ye ɲiŋ ne baŋ jee. Ɲiŋ si fo le wo a be fo kaŋ waatoo muumee bee. Bari muŋ ne tuta jee silaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka yaamaroo ka a muta. A ka nte jaaxali baake. Musilime dintoo, musilimoo le duŋ mu i ti. I ye a loŋ salibaloo meŋ faŋo mu a beema siiboo faŋo ti, Alaaji Maliki. Salibaloo la koridaa, itelu la koridaa be daameŋ jahannam. Koloŋo le be jee, Daloo be jee, i ka a fo meŋ ye Qayya. Qayya. Wo daloo ɲiŋ, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko hani tondi kiliŋ, niŋ a jolonta duniyaa kono, a jii tondi kiliŋ, a jolonta duniyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, daafeŋ te soto la duniyaa ɲiŋ kono, meŋ be haaɲi la jiyo miŋ na. Maanaam, a kandoo ɲiŋ saabu la, feŋ feŋ niŋ a ye a tara daafeŋo le mu, niyo be a jaatoo kono, a bee si saatarankeyaa. A la sunkaŋo niŋ a la kandoo saabu la. Waati wo waati salibaloolu, jee le mu i la grand place ti, i ka taa i mindi wo le to la forcé naa kuyaa kaŋ. Niŋ a dunta konoo kono, a si konoto nuŋo muumee bee kuntu, a bee naa kooma. Feŋ maŋ wo saabu ka saloo tu jee, a ye a tara i jaatoo be kendeyaariŋ, feŋ feŋ te i la. N felenti sunkaroo dammaa maŋ ke Ala batoo karoo ti. Saayiŋ sunkaroo fele a janfata. Bari sunkaroo dammaa maŋ ke Ala batu karoo ti de, n baadiŋ musilimoolu. Sunkaroo dammaa maŋ ke Ala batu karoo ti. Sunkaroo ye i sii i ye ke musilime baa ti. Sunkaroo ye i faa. I si a fo, i nene maŋ hani a loŋ meŋ mu musilimiyaa ti. Wo masiiba baa le ti. Doolu be jee, niŋ i ye a je taa niŋ saagi le be kiti la, sunkaroo le siita. Saayiŋ niŋ sunkaroo faata duŋ, ɲiŋ kari 11 doo duŋ? Ala duŋ ko a maŋ i daa feŋ kamma fo ka ate Ala batu. Ala ye i daa batoo le kamma. I si a kata i ye Ala batu. Alaa Maaliki Jaŋ, niŋ waatoo be taa futa la temboo doo to, n lafita ka hakkili bulandoo ke nuŋ munafaŋ kiliŋ na, n nene ye a fo le nuŋ jaŋ seruŋ. Doo fonda ko ŋa i ɲininkaa, i ye futuwo meŋ fo ko futundinte keeriŋ. Haa. Pour i si jee mantomanti, labaroo be keeriŋ. Meŋ ye a loŋ ko, i ko niŋ i ye musoo ke jaŋ, ite ye doolu minnu ɲini. A munta ko, i ka a fo le keetaa musoo le mu ti ko i ye a cuti ɲaameŋ to i maŋ taa baake. Pour i si jee seneyaandi baake, labaroo be keeriŋ jee. Aniŋ fanaŋ, i ko niŋ a kadi je, a ye a la naafuloo bee taa, ka a taa ka a dii kewo la meŋ ye a loŋ ko sunna niŋ farila be a teema. A keta fuwaaroo ti. A ka malu ka a ɲininkaa faŋ. Haa, ka a fo a ye faŋ so. Folo baa a saabu buka a daani. Aniŋ musoo fanaŋ ko a ka lafi kewo la bari ka malu ka a fo a ye n ŋa i kanu le. Haa. I ko pour jee fanaŋ i si kewolu ka a fo n ŋa i kanu le, bari musoo si malu ka a fo kewo ye ko. Ok. Ite seebeyaa duwaa, nte be ɲaameŋ de. I be ɲaadii? Haa? Moolu be lameŋ ko ka a fo. Jee kuma do ba. Maliki Sall. Barakallahu fiika. Komeŋ n ko futundiŋ te keeriŋ. Futundiŋ te keeriŋ de. N ko, kuu wo kuu niŋ musilimiyaa ɲiŋ kono, niŋ n be a taa la, n be taa a taa la kiilaayaa le, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a ye naa. Kiilaa la nomoɲoolu, a la nomoɲoolu. I muumee bee kew. Kiilaa ye meŋ taa, a ye a tara a nene maŋ futuu foloo. Wo maŋ siyaa i kono, wo dooyaa baa te i kono le de. Wo dooyaa te i kono baake. Kiilaa la nomoɲoo doo faŋo be jee, i ka a fo a ye Sawdatu. Wo Sawdatu musu keebaa le mu. A siyaabaata kiilaa ti le. Wo luŋ ŋa a la kumoo doomaa la nuŋ jaŋ. Sawdatu ɲiŋ, a be jee, a be jee fo labaŋo, komi musukundaa la ɲiŋ ɲoo fonkoo teŋ. I ye a loŋ wo buka baa jee. Bari a kana duŋ kulu la doroŋ. Komi ɲoo tapaasiŋ tapaasiŋ teŋ. Wo buka baa de, bari lanna tamboo kana ke a kono. Fo fisamanteeyaa ye naa a kono, jutunnayaa ye wuluu a kono. Wo kana ke jee de. Fo luŋ doo kiilaa pareeta faŋ ka Sawdatu ka a bula. Sawdatu ko a ko kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye nte de, n be lafi la ɲiŋ na, ŋa tara i la futuu juloo to. Hani a ye a tara, nte Sawdatu, luŋo meŋ ɲanta siileeyaa, wo tiloolu, hani i be wo talaa la i la nomoɲoo doolu le teema. Kiilaa ko a ye laa, ko a ye hani. Daliila jumaa kamma? Pour que ite la luŋo te i bulu ka wo talaa n na nomoɲoo doolu teema. A ko a ye n te wo ke la. I si a loŋ wo le la ko futundi te keeriŋ fo musu keebaa too ti. Dindiŋolu be a bulu le, Mariyatul Qibti ɲolu doolu niŋ i ye wolu juubee, i ye naa i miira n na Ayisa ɲolu doolu la, moo meŋ maŋ sanji 20 faŋ sii. Aniŋ meŋ be sanji 65 maa faŋ la. Wolu teemoo janfata ɲoo la, wo mamariŋo le mu wo ti. Wo mamariŋo le mu wo ti de. Bari i bee be kaaɲandiŋ tak. Kiilaa nene buka doo tambindi doo la. Comme ka a fo bii, kaariyaa bii tili 3 kaariyaa, baawo musu kotoo le mu, ŋa wo taa keetaa le kono, keetaa musoo le mu wo ti, hani tili 1 doroŋ a kaaɲanta. Walla niŋ i hakkili bulata a la luŋ meŋ i ye hani taŋali menti kiliŋ saŋ, i ye a duŋ dindiŋolu bulu, ali ɲiŋ samba kaari ye. N maŋ a la siifaa meŋ, fo baawo i dalita taŋali domoo la. Ko ŋa doo tara laariŋ i si na jaŋ. Itelu si a fo noo daa siifaa ɲaameŋ mu. I ye a je, i ye wo taa, i ye wo duŋ dindiŋolu bulu ka a samba wo ye. Silaŋ ɲiŋ doo i be suboo saŋ na wo ye, i be bayoolu saŋ na a ye, i be kuwo bee ke la a ye, i niŋ wo be sii la, i niŋ a be kaccaa la, aduŋ ɲiŋ duŋ be futuuriŋ ite le ye. Ko i ye a taa kee le kono, niŋ i maŋ lafi a la, a tu jee, i kana a taa kee kono. Kewo mu kumoo le ti, comme wo le mu ɲiŋ ti doo, doo faatuta ite naata a taa. A bota doo kuŋ, a naata ite kuŋ. A futuuta dulaa doo, futuwo banta i ye a taa. Hani, a kee le banta i ye a taa. A bee mu taaroo le ti. Ɲiŋ doo, i taata moo, a wuluulaa le i ye a taa, i ye a futuu, a be taariŋ, futuwo a be taariŋ. Musoo be tak tak futuu bundaa to. Hani a tara a kotota le fo a kuntiɲoo koyita fer. Fo a niŋ a mumuriŋo mu. I la ɲiŋ musu doo siyo be sanji 20. Maadaama ite le ko i lafita a la, i ye a taa. I be meŋ ke la sanji 20, i be wo le ke la ɲiŋ musu kotondiŋ fanaŋ ye. Haa, meŋ be jimbaŋo la. Niŋ i ye a hakkoo nakari fanaŋ, a ko i ye yeŋ fata. Bari niŋ i ye a hakkoo nakari, i ye i ɲaa tiliŋ ɲiŋ doo dammaa la, i ye ate fili jee wo ɲaa, keetaa musoo le mu, i jututa ate la wo ɲaama, yawmal qiyaama a la kuwo sababoo be duŋ na jahannama. Musoo ka a fo kewo ye ko, comme i lafi kewo la Ala kamma. Ŋa a miira i be ɲininkaa kaŋ walla? N si noo n na jaabi noo de. Haa. Awa, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲimmaalu tambita le melu ye wo ke, melu fisamanteeyaata ntelu ti. Haa. N na Hadijatu niŋ kiilaa la futuwo, joŋ foloo ka joo i lafita? Jee, fo si jee wala. Haa. Bari nafuloo ɲiŋ. Aha. Kiilaa tuŋ be n na Hadijatu le bulu waafuuroo la. A be dookuwo la a bulu. Haa. A tuŋ be dookuwo la n na Hadijatu bulu le. Kiilaa ka bo Makka, a ka taa Yaman, ka taa Saame, a ka taa businessoo la. N na Hadijatu niŋ a ye bagaasoolu meŋ dii a la, marsandiisoolu meŋ dii a la, niŋ a taata, niŋ a ye i waafu, niŋ a niŋ i naata doroŋ, a porofitoo ɲiŋ, i si a je a si doo bondi a ye, a la porofitoo a si wo dii a la, n na Hadijatu ka naafuloo kuŋo taa. Somandaa juunoo kiilaa soro a ye taa, waatoo doolu i si laa jee tili kiliŋ, fula, saba a be businessoo la, waatoo doolu a si taa marsewo to, a ye taa a la feŋolu waafu. N na Hadijatu, wo be n na Hadijatu be a koroosi kaŋ ko, a be a juubee kaŋ ko ɲiŋ ne mu nte kee ti. Bari kiilaa ka feŋ feŋ waafu, wo kodoo muumee bee, n na Hadijatu nene maŋ kiilaa la waafiri kodoo kono, a nene maŋ taransoo domo, a ka a bee laa ɲoo kaŋ ne. N na Hadijatu le faŋ foloo foloo ye kiilaa kii. Kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, Aba Talib ye ka a fo a futuu la kiilaa ye. I ye a loŋ n na Hadijatu kiilaa maŋ ke a kee foloo ti de. Maliki dulaalu maŋ a je, i ɲanta ɲiŋ maa la juuna le de. N na Hadijatu kiilaa maŋ ke a la kee foloo ti de. N na Hadijatu futuuta le nuŋ fo a ye diŋ sunkutoo soto. Diŋ musoo soto. Nuŋ kaccaa yiriwaata de. Kuu le sababu le naata meŋ ye wo futuwo bondi. Makka naafulutiyolu bee ko naŋ kiri. N na Hadijatu jaatoo la ɲiiɲaa loŋ baŋ, alihaaloo la ɲaa wo ɲaa loŋ baŋ, a ye a bee le soto. Naafuloo wo ɲaama. Bari n na Hadijatu niŋ a la wo muumee bee, a ye alikiyaama le je, alikiyaama le jarita a ye. A ye kiilaa kanu, a ye yoomal kiyaama kanu, a ye duniyaa, a ye a koo dii duniyaa la, a ye duniyaa la niidiyaa tu jee, a ye a faŋo niŋ a la naafuloo bee kafu ɲoo ma, fo a si Ala soto noo ɲaameŋ, kiilaa si Ala yita a la, a ye ke kiilaa la nomoɲoo ti, a si duŋ noo arijanna ɲaameŋ, a ye a bee kafu ɲoo ma, a ko kiilaa ye n fele n niŋ sotofeŋo bee. Wo kamma la, niŋ ite musilime musoo, i ye alimaamoo le mu baŋ, a keta moo siifaa wo siifaa le ti, meŋ ye a loŋ ko Ala la joŋ ɲimmaa le mu, moo kendoo le mu, i niŋ Ala teema, i lafita pour ka Ala soto a bulu, ka kata a la, ka Ala soto a bulu, ka i sotofeŋo niŋ i jaatoo muumee bee, ka a dii a la. I bota n na Hadijatu le la. Naa Hadijatu ke kuwo, i ye wo le ke. Hani siniŋ, i be futuuriŋ kee meŋ fanaŋ ye, kana nimisa de, i maŋ nimisa de, kana nimisa de. I be futuuriŋ kewo meŋ ye, i taroo boŋ a ye. Meŋ be i bulu i la kunee tonkoŋo to, a kana maaboo ke i ma. A bota Naa Hadijatu le, Naa Hadijatu ke kuwo, a ye wo le ke. Kiilaa taata suutoo seloo la waatoo meŋ, sallallahu alaihi wasallam, a ye etaasoo je, a bee mu daayimoo le ti. A ko Jibril ye, n meeta a ye i la arijanna jaŋ, bari ŋa bunjaŋ je jaŋ teŋ. Ɲiŋ bunjaŋ siifaa m maŋ ɲiŋ je arijanna jaŋ de. N taata Jannatul Adini, n taata Jannatul Ma'wa, n taata Jannatul Khulud, n taata Jannatul Salam, n taata Jannatul A'la, n taata Jannatul Firdausi. Bari ɲiŋ, ŋa ɲiŋ dulaalu bee maŋ, bari ɲiŋ etaasoo siifaa m maŋ ɲiŋ je de. Ɲiŋ bee mu arijanna la koridaalu le ti, meŋ niŋ dulaa doo niŋ doo maŋ kiliŋ. Niŋ i ko, comme ko Afrika, Asia, Europe, a be wo ɲaa le ma. I ye a faamu le? Wo kamma la, Jannatul Ma'wa, ate felenti Sidratul Muntaha santo. Kaatu Ala ko jee indaha Jannatul Ma'wa, arijanna la faktiroo ka bo jee le. Arijanna la siti faanoolu, a ka funti naŋ Jannatul Ma'wa le. Faktiroo ɲiŋ be jee le. A ko a ye bari ɲiŋ etaasoo siifaa n nene maŋ ɲiŋ je de. A ko a ye haa, a ko a ye ɲiŋ etaasoo, a ko a ye haa. A ko a ye duŋ meŋ taa mu ɲiŋ ti, i ye ɲiŋ loŋ ne de. A ko a ye m maŋ a loŋ ɲiŋ be ke la Ala la joŋ jumaa le ti de. A ko Jibril ye ŋa ɲiŋ loŋ ne, a ko a ye i ye a loŋ ne. Jibril ko a ye ko, a ko a ye i la nomoɲoo le taa mu ɲiŋ ti, a ko a ye n na nomoɲoo joŋ? A ko a ye i la musoo, a ko a ye n na musoo joŋ? A ko a ye Hadijatu. A ko a ye Hadijatu le taa mu ɲiŋ etaasoo ti, ko haa. Kiilaa ko etaasoo daŋo a maŋ a je. A bee mu daayimoŋo le ti de. Simentoo te nuŋ de, keɲee te jee de. M be m buloo tiliŋ ne, feŋ fanaŋ buka i bulu konondiŋ tiliŋ. Niŋ i tanoo mu wo ti, wo to i be kata le kaaraa la teŋ ne. Niŋ ŋa m buloo tiliŋ, a si fo i ye. Keɲee te wo kono de, simenti te jakasiriŋ wo la de, a bee mu daayimoŋo le ti. A ko a ye Naa Hadijatu duŋ ŋa ɲiŋ soto ɲaadii le? A ko a ye luŋ meŋ Naa Hadijatu ye a soto feŋo, a la naafuloo bee, a ye a bee kafu ɲoo ma, i ka a maakoyi meŋ businessoo la, a naafuloo bee, a ye a bee kafu ɲoo ma, aniŋ a faŋ jaatoo, a ko a ye a faŋ dii Ala la, a ye a faŋ dii i la. Makkankoolu ko, Hadijatu naafulutiyo fele, a labanta a keta fuwaaroo ti Muhammadu la kuwo kaŋ. Naa Hadijatu ko a ye wo fuwaareyaa le kanu. Saayiŋ wo niŋ daayimoŋ etaasoo duŋ, i maŋ meŋ dandulaa je duŋ. Joŋ be wo bannaayaa soto la duniyaa baluwo kono? Niŋ ite be futuuriŋ i kee meŋ ye, i kee keeyeŋ, taroo be a yeŋ, i ye i kee kuwolu ke a yeŋ, niŋ a be i bulu kee ye a loŋ, a ke keeyeŋ, kee ye a ke ite yeŋ, a maŋ a ke ite yeŋ, a kee kuwo le mu. Bari ite si meŋ noo a ye, ite ye wo ke a ye, kuu fula. I diŋ si baraka, i faŋ si kayiroo soto, yawmal qiyaama i la koridaa, malaayikoolu si i la koridaa loo i ye jee, niŋ i faata i duŋ i la koridaa kono. Woto kamma ka a yitandi moo la ko a lafita i la le, Ala kamma, Ala kanoo kamma, a si Ala yita i la, i ye Ala kanu, i ye Ala batu noo, i ye Ala soto noo, jaiz. Naa Hadijatu ye wo le ke. Naa Hadijatu le ye a la lafoo yitandi Kiilaa la. Ate ko Kiilaa ye ko n lafita i la. Wo tuma Naa Hadijatu be, ate be 45 years, Kiilaa be 25 years. Naa Hadijatu be sanji 45 a siyo. Kiilaa siyo be sanji 25. A siyaata a ti 20 years, sanji 20. Naa Hadijatu siyaata Kiilaa ti sanji 20. Naa Hadijatu la futuu foloo foloo. A la futuu foloo ɲiŋ, a be a la futuu foloo meŋ kono nuŋ. A la wo futuu foloo ɲiŋ janniŋ wo be bo la. A la wo futuu foloo a be wo kono waatoo meŋ, wo saŋ le Kiilaa bangeeta. Bari kabiriŋ Naa Hadijatu ye kibaaroo moyi, a ye kuwolu kisikisi, a ye Kiilaa la kuwo juubee, a ye a kisikisi, a ye a nooma, a ye a nooma, a maŋ naa soŋ fo ɲoo ye duŋ a niŋ a teema. Moo wo moo ye a ɲiniŋ, a si a fo i ye n te a ke la. Moo wo moo ye a ɲiniŋ, a si a fo i ye n te a ke la. Moo wo moo ye a ɲiniŋ, a si a fo i ye n te a ke la. Makka naafulutiyolu niŋ boroo le ka tara Hadijatu nooma, naafulutii fuuriŋ nte de. I ye a loŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, feŋ feŋ ka sooroo ke, wo le a na kitaabutiyolu ko, Kiilaa le ka sooroo ke ka tambi samaa jiyo la. Luŋ doo ye Kiilaa soto dinaari 70000, dinaaroo 70000, a be siiraanoo to daameŋ. A ye a janjaŋ, a ye a janjaŋ, a ye a janjaŋ. Feŋ maŋ tu a bulu fo a la wo luŋ depensoo. Kiilaa ka sooroo ke baake le. Woto wo kamma la, Alamu Ala ye a soonoyaa, futundiŋ te keeriŋ, keelu meŋ fanaŋ be wo mutariŋ, walla musu meŋ fanaŋ be wo mutariŋ, kaari mu keetaa musoo le ti, nte kee ka n na, a ye nte sunkutu futuu le, a ka n naa kaaɲandi, a maŋ ɲaŋ n na kaaɲandi la, a ɲinta a kewo le kono. Joŋ ŋa wo fo ite ye, i ye wo karaŋ kitaabu joŋ fo, lonnaa joŋ ŋa wo fo ite ye, lonnaa joŋ haaɲita ka wo fo i ye? So a munta niŋ a ye vainqueur saŋ ɲiŋ dindu ye, a nta vainqueur saŋ na musu keebaa ye, walla? Fo meŋ tambita wo la faŋ. Yaa vainqueur yo do. Salamu alaikum. N be n kaŋ le ti. I ye a loŋ Malick i ka n digaamu de. Iyo. Na a ye bayoo siifaa wo siifaa saŋ noo ɲiŋ doo ye, a be wo ɲoŋo le saŋ na ɲiŋ fanaŋ ye. A ye kayiroo meŋ kayiroo ŋanneeyaa ɲiŋ ye, a be wo le ŋanneeyaa la ɲiŋ ye. Niŋ i maŋ lafiya a la, a bula. Kana moo taa be ŋa i beriŋ i bulu, a be ko a be i bulu, a be ko a te i bulu. A be i buloo kono, a faŋo be looriŋ a faŋ ye. A ɲaa be a ɲoŋo le i buloo kono, i duŋ bee be futuuriŋ i ye le. I la kayiroo niŋ i la alihaaloo bee mu wo le ti, ɲiŋ doo niŋ wo be duŋ na suutoo, niŋ a be funti la suutoo, i naata kaccaa la, i ka a miira daa kuntoo le be ali teema. Niŋ i suulata meŋ na, i be ɲiŋ doo kili la. Niŋ i suulata meŋ na, i be ɲiŋ doo kili la. Wo Malick Daajikoo Kamara doroŋ, i ka a meŋ Kamara ko naŋ ko dammaa le be a yaa. Haa? Ite kay moo kiliŋ doroŋ. Moo kiliŋ doroŋ. I be, walla moo fula doroŋ. Surtout niŋ motoo be i bulu, i ka wo dammaŋ bulandi motoo. Ɲiŋ doo bi doo i si a fo ko komi wo keŋ, wo faŋo meŋ komi i nene maŋ a loŋ duniyaa baluwo faŋo le kono. I ye a je, laakira be diyaa la baake. Ala mu Ala ye a sooneyandi m bee ye. Amiin. Bari i ye a moyi moo wo moo foloo la, woy, kuu fula le mu. Niŋ a daa maŋ feeyaa, i foloo taa la le. Alikiyaama. I ye coocoo, i ye wuuroo moyi daa wo daa foloo meŋ na. Niŋ a tara kuwolu maŋ foloo a la, wo to a daa le feeyaata. Bari Ala dammaa le ka, Ala doroŋ ne si ɲiŋ kiitoo bondi noo ɲoo to. Samalki. Waatoo banta. A be ko bii i be a bula kaŋ puru nte daa ye a fo. Bari moolu ka a fo n ye ko, hani bii faŋ moo doo ye a fo n ye. A ko n ye, niŋ i ko waatoo banta a buka diyaa n ye. N ko a ye Malick Sall ne ka a fo de. Bayiri ate, Malick ate ka diyaamu duu ma le. Yoo, moolu ka nte le taa moyi tariyaa. Wo le ye a tinna i ka a fo n ka boyi i kaŋ. Nte duŋ buka boyi i kaŋ. I maŋ a je i be i ɲaalu ke la teŋ. N boto kamma la n baadiŋolu ka a yitandi ali la ko waatoo banta le fereŋ, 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 fereŋ. N si naa naŋ konoto diyaalu dii. Tuma doo, inshallah, ali baadimmaa Yakub Sise Malick Sane. Siniŋ fanaŋ niŋ Ala maŋ naa tana ti, inshallah mawla, ali be n soto la le. N be muruŋ na naŋ ne, ka naa naariŋ, inshallah, n si naa fannaa koteŋ ti, bundaa koteŋ ti, meŋ niŋ ɲiŋ bundaa fanaŋ maŋ ke bundaa kiliŋ ti. Inshallah mawla, niŋ Ala ye n bee baluu ka n niyo siyaama kayira kono.